Todo va a estar bien, todo va a estar bien. Ora bo ta hunto cu Tele Curaçao Multimedia, moro bon dia, tur cos ta bay nos bon. Un feliz dushi, moro bon dia, con ta? Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, Corsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Reino completo, nos ke desea bo un feliz dushi, moro bon dia. Bon bini den edicion awe di djarason 18 di maart 2026. Einan nos ta, ei nos ta, 18 di maart 2026, den edicion aki, nos ta contento cu bo ta den sintonia. Un saludo pa mi familianan cu tambe di riba e plataforma internacional. Nos hende na Hulanda, RTV 7 cu ta sigui nos, feliz dia pa bosnan. Un dushi feliz y djarason cu bosnan ta den sintonia di e bo Tele Curaçao Multimedia, e edicion di bo Moro Bon Dia. Mi nomber ta Elvis Corbay, cu placer awe nos ta ban presenta E edishon di Moro Bon Dia. Contento ku bo tei, mi sa, mi sa ku bo tei, mi sa ku bo ta wak, ku bo ta lur, bo ta preparando pa sali kas, dal e baño, lanta e muchanan, ah, freska e kara, stel e kofi pa asina aki, rumbo pa kaya pa asina aki bai bo destinashon, tantu skol i tambe laborá. Laga mi deseá kada un di bosan ku a hasi aña awe pabien, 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 pabien i hopi aña mas di bida. Si bo a pèrdè un ser kerí, forsa, forsa, un abraso pa bo, forsa. Parti di bida, parti di bida esei nan ta, pero nos ta karga ku bo awe, nos wak un manera òf otro, nos alegrá bo dia i ta ku huntu ku abo awe mainta den edishon aki di bo Mòru Bon Dia. Nos sa, nos tin nos edishon, nos informashonnan lokal, internashonal i tambe deporte. Naturalmente nos. Comunidad Venezolano ta celebrando en grande despues di bataya den e luna aki di World Baseball Classic 2026. Ah, Santo Domingo suta nan tur hende kere ta fiesta tin ah, ambiente pero pa bo mira nan a sali campeon. Ah, esey ta un les pa bo tambe den bida shona. Persevera, sigui ba dilanti. Un derota Esei ta nifiká fin. Esei ta nifiká bo bo a sigui. Tantu awor aki Venezuela ta kampion di World Baseball Classic 2026 kontra di e gigantenan merikano ku a benta Santo Domingo afó. I tòg nos venezolanonan. Saludo pa nos komunidat venezolano, nos koleganan, nos famia, nos bròder, nos amigunan, nos sesternan. Selebrá, selebrá, selebrá pa ku nos venezolanonan ku ta kampion mundial di World Baseball Classic, un tremendo torneo di World Baseball Classic nos por a eksperensiá tras di lomba. Kada inning ta unu, ah. Ta parse manera nuebe inning, dos out, dos strike, tur inning tabata asina, tur e inningnan di weganan tabata asina. Nos a disfrutá di un bunita dechi bateo di Santo Domingo ku a eksplotá e torneo aki, pero lamentablemente no a yega na e porta grandi pa selebrá, pero nos a disfrutá tambe di un dushi ambiente ku Santo Domingo a trese. Nos tambe komo Reino tambe a partisipá den esei. Ozzie Albies a marka historia komo e promé ku a hasi un walk-off home run den World Baseball Classic. Ah, esei ke men tambe nos ta den historia pa esei komo Ozzie Albies ku a zona Nicaragua kibrando nan soño. Ya, esei ta parti di wega, no? Esei ta parti di e wega di beisbòl. Nuebe inning, tres out nesesario pa wega kaba. Mientras tanto esei no sosodé, wega no a kaba. Pabien, pabien na tur ku a partisipá. I tambe, keda pendiente pa den Boletin Notisia nos risibí algun reportahe ku manera bo a kustumbrá di Glenn Thomas ku Tele Curaçao Multimedia ku ta aya na World Baseball Classic. Bon, kandela, sendé, nos ta on awe riba e djarason. Laga mi sa ku a bai ku bo sinku seis sinku sinku ocho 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 ta nos sistema di WhatsApp ku nos ta interkambiá ku otro. Anto ora bo haña un link, e link ku bo risibí ei mesora ku bo kontesta ta nos link di nos Facebook, nos plataforma di Facebook Multimedia i riba bo ta haña tur informashon, detayesnan o kualke. Cualke e di e e datosnan cu bo ta haña. Si ta esun original, ha. Me manda un WhatsApp, si bo ke sigui nos riba Facebook ainda bo no tei, manda un WhatsApp mesora na 5655888 bo ta ricibi e link, e link bo ta click, pone bo like, sende bo bel, pa asina ki cualke informacion drenta, datos drenta bo ta haña un notificacion cu nos ta on live cu cualke detaye. So wiki numero Kòrsou Nos ta haña noticia y tambe otro programacionnan cu tin. Anto corda nos YouTube channel tambe, shona. Nos YouTube channel Tele Curaçao Multimedia. Si acaso bo pa perde e programacion di Bo Moro Bon Dia, bo por bay back. Bay wak esaki tin tur trankilidad. Bo sa bo a mira un invitado special interesante, sea Joanna conversa cune of ami of Jormon de Lima, Naisa Sanchez, bo por bay back bay wak trankil asina ki e fragmentonan. Of e parti ku bo ta buska riba YouTube channel nos ta on tambe riba esaki. No lubida Cariflex. Nos hendenan di Cariflex ta on Cedric. Nos hendenan di Cariflex ta sende, nan ta sigui nos kuak parti di mundu ku nan ta, den ofisina, den lift tambe mi a mira hende ta ta basila riba nan Cariflex pa nan ta on, on, on di esaki shonnan. Ok, nos ta ban prepara un break pasobra nos tin algu leuk pa pasa den notisianan positivo. Tambe lokal, lokual ku a sosodé, lokual notisianan ku a hala hopi atenshon, nos a hasi un resumen di nan i pa plataforma internashonal kiko ta sosodendo na Iran den momentonan aki, ke tur bai ainda e efekto ekonómiko nos no ta sintié, pero tene kuenta ku esaki kosnan ku ta na kaminda pa motibu ku e situashon na Iran na e momentonan aki. Kua rashonal? Un konseho ku mi tin, un ta tur porta ku habri bo tin ku kore drenta. Is. Bo boca bia sin ki wak links wak rechts. Wak ku te porta ku abri, ok? Wak e promé. No ta tur porta ku abri bo tin ku drenta. Anto ta tur porta ku sera bo tin ku abri bek. Pens'é. So bai mas un break komersial i Jesus ta bai ku mas di bo mòru bon dia. This promise secure. Asina, masha dushi kansion mes di Be Alright, Evan Craft, Danny Gocky i Redimi ku ta parti di e kansion bunita aki pa interpretá Everything is gonna be alright. Be Alright, esei ta e titulo di e kansion. Be Alright. Bai skuch'é trankil den bo outo asina aki, e ta zona bon, e ta zona bon, e ta zona dushi. Dus esei nos ke enkurashá bo. Bon bini bèk den Bo Mòru Bon Dia edishon di djarason 18 di mart 2026 un placer ku bo ta den sintonia awe tambe reakshonnan ku ta drentando kaba na sinku seis sinku sinku ocho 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 un felis i dushi mòru bon dia pa bosan un felis dia na nos hendenan di Hulanda ku ta sigui nos via RTV shete bosan ta on bosan tei oh great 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 ku bosan ta den sintonia un placer un bia mas pa ta bosan sirbidó awe ta 18 di mart kaba shonnan un disi Marta den su klousura no sa hendenan gusta e konseho woi Cedric. Habri porta, tur porta ku habri, bo mester kore drenta no. Double check e prome, bo a habri e paki juice ei, wak e prome. Bon, e porta ta e simbolo no, por ta un paki juice, por ta diferente kos, pero esei ta ta les di bida. Rashid Felidamo, el a lanta shon, el a lanta, el a lanta, el a presenta, el a presenta e te. Sa, tur porta tin porta ku sera. Laga nan será. Laga nan será. No tin bentana mi ser'é. Awe dia nan ta sera kas ku blòki ku esei kas de de kai ku Kla, bo nochi paga lus. E ta bo asina, nos ta sigui. Ey, nos ta nos ta on aki, laga nos ban pa nos otro banda city. Nan nos ta ban Na Renaissance Riffort and Village, tur mainta nos ta korda bo riba Renaissance Riffort and Village, e dushi sitio aki ku bo por chill, relax, tantu ku famia, bo date òf bo so, bo ke bai distraí un rato asina aki, ah, bo por pas'é libremente na Renaissance Riffort and Village. Hopi kos bo por hasi bo, tin game room, gym, Kaminda ta bende asesorio di paña, oloshi, un kantidat di shop great ku tin na Renaissance Reforte Village. Tur mainta di nobo nos ta korda bo riba esaki televidente, un GCI pa bo por bai dal bo breakfast tambe, wa. Ba sin aña we, bo ta regala bo breakfast na e restaurant den Renaissance den lobby einan. I nan bo ta bai chill ku bo birthday, anto bo ta keda bon tratá. Servisio di e damasnan ku tin na Renaissance ta tremendo shona. Solo pa nos hendenan di Praia, Sunspec, Freeport Jewelry, tambe Guess, Nautica, ah no hasi wega, hasta gym tin seh, hasta gym tin na Renaissance den Forte Village. Anto ora bo ke chill relax banda di sinku ora den happy hour, five o'clock somewhere in Curaçao, esei ta e dushi sitio ku mi no bo mester ta. Pa bo sel bo vibe, bo ta dushi di e vibe ku tin riba na Renaissance Reforte Village. E muchanan por kore hunga bai bin, abo por kana ku e kasá trankil asina ki mantene den aire fresku di e laman. Anto ora e barkunan ta den bo ta un bunita bista. Bo por shop tambe, ah wak e bunita tasnan. Pa e ladiesnan, e armbandnan, e asesorionan. Buda to Buda, I love Curaçao tambe, great. Renaissance e Forte Village, nos dice nan. E team di Renaissance feliz y dushi moro bon dia, ku ta keda korda den bo moro bon dia. Un saludo pa nos nan di Praia, Praia, ah. Sermon di Lima, un masha ten, konta ku Sermon, sa mira un kaminda, mester na mes exclusive y nan e ta, of Santa Maria, of na Saliña, mester na mes exclusive, shon nan korda riba e bachi y e dashinan. Tur e asesorionan ku bo mester na Mister en Miss Exclusive i nan bo mester ta pa bo por dress up na Saliña i tambe Santa Maria. Si bo no tin ningun idea, e damanan ta bin ku diferente idea, kombinashon pa bo, pa bo baha kombi kombi for di Santa Maria i tambe Saliña. Mister en Miss Exclusive Hasi parti di bo Tele Curaçao Multimedia nos ta manda un saludo y desea na tur cos bon tambe awe riba mainta aki riba e djarason 18 di mart 2026 Mister and Miss Exclusive casi 10 minuut pa shete laga nos ban pa nos notanan positivo notanan positivo pa nos habri e vibe positivo pa nos mantene e vibe aki positivamente nos ta Bisa bo kaba e edishonnan di Healthy Minds, Healthy Nation. Señor Chivo Martina ku e movimentu aki ku ta sostené e Healthy Minds, osea salú mental, e salú di nashon, ku ta algu hopi hopi importante. I nos a bin pasa diferente series di e imágennan di video ku pa promové esaki. Nos ta ban pa e di kuater, esaki ta esun di kuater ku nos ta kompartí ku abo awe televidente. Ban p'e. Kòrsou, un isla chikitu den Karibe, pero ku un historia hopi hopi profundo i hopi sabio. Awe mi ta kanta pa Kòrsou, pais chikí drumí den e awa blou. Hopi profundo i hopi sabio, pasobra nos tin e liniahe di nos promé promé abitantenan di Kòrsou ku ta nos Arawaknan ku a bini for di Sur Amerika, Amazone, Colombia, Venezuela i krusa bin Kòrsou i nos tin e storia tambe di e kadena di sklabitut transatlátiko ku tambe a bini ku hopi hopi sabiduria For di Afrika Oksidental, West Afrika, i Kòrsou ta un isla kaminda tin masha hopi nashon ta biba huntu. Pero nos tin tambe dolornan ku nos no ta konsiente di dje i ta manifestá su mes den envidia i yalusia. Kada bes nos por mira ku si tin un kos ta kana, si tin un lus ta nase, si un lus ta krese, kon bo ta haña ku sierto sierto forsanan ta lanta pa trata na kibra esaki. Wak e bunita suseso di Kòrsou pa kualifiká pa Mundial Na novèmber aña pasá kaminda pueblo kompleto a uni. Esei ta e forsa di kada nashon, esei ta e forsa di kada un di nos. Na momento ku nos deskubrí nos dolónan, na momento ku nos sana nos dolónan, nos ta bira kapabel pa hasi kosnan ku nos ta kere tabata imposibel, bira posibel. Kòrsou. Tremendo, tremendo esei e mensahe ku señor Martina ta trese tur den e biaha di episodionan shonnan ku ora sigui nan e parti di salud mental ta un ròl hopi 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 importante i ta bisa ta bon pa bo trata esaki esaki ta hopi importante pa bo trata esaki shonnan kere mi hopi hende ta kana ku problema di salud mental awendia den nos komunidat mas i mas bo papia di dje mas i mas nos pa yuda otro ok. Tremendo segmentonan di señor Gilbert Martina Healthy Minds Healthy Nation e nota positivo aki nos ta habri cune. Algo di FDDK tambe clausura celebracion di clausura di weganan interinsular algun potret cu nos tin pa comparti positivamente aki den e vibe di positive cu nos a comparti cu abo televidente Algun imágennan kaminda ta tin selebrashon di e klousura di weganan interinsular ku tabata tremendo atrobe. Bon bishitá, kompetensia sano, diferente wega ku a bin bèk. A mira un a trèfbal tambe, ey great, great e muchanan ku a partisipá na esaki. E paisnan tambe nos hermannan islanan ku e muchanan ku a bini representá nan pais i a saka nan kara. Esei ta algu sigur sigur ku nos tin ku aplaudí y tambe sostené den tur forma of otro y aki lo bo ta mira lidernan tambe ku a selebrá dal un dance move ku e muchanan riba parkeerplaats di Sentro Deportivo Kòrsou SDK Brievengat esei tabata e selebrashon di nos muchanan di weganan interinsular y aki un par di potrèt tambe ku nos tin pa abo di interinsular mes e weganan ku tabata un gran impakto esaki tin for di dia ministerio di OWCS huntu ku FDDK ta organisá esakinan bo ta mira interes a lanta hopi tantu na Kòrsou, Boneiru i Aruba, Sint Maarten nan tambe ku ta ònk esaki ke men nos ta. Bon bezig den e parti mundo deportivo aki. Algun potret ku nos tin pa kompartí pa bo mira e hermandat den e parti deportivo aki ku bo ta mira Boneiru por ehèmpel. Esaki ta e mucha muhénan di Boneiru ku ta hasi un yèl ei, anto nan ta sostené otro. Dus Boneiru ku tambe tabata tei, muchanan kontento, so a kontento bo por mira ki deporte ta hasi uni otro. Sa distraí un rato ei, bo ta ripará esaki hopi, dus nos ta kontento, nos ta kontento ku e impakto ku weganan interinsular a hasi, ta hopi positivo, nuebe minuto pa shete den e parti positivo ku nos tin pa kompartí algun potrèt, imágennan kaminda e muchanan ta kompetí sanamente, osea esaki ta yuda nan inspirá nan pa keda kere den deporte, keda move, inspirá bo wela tambe, bo tanchi, bo tata ku bo mama. Bo bisa ku no, nos hasiendo un bon deporte, nos ta moviendo ku esei ta lokual ku nos ke. Den mas nota positivo informashon ku nos tin, forma parti di un marching band, Black Squad, esei ta, bo sa por tabata yega mir'é un bia e grupo aki tur na pretu bisti nèchi asina ki nan tabata marcha, nan ta zona e e brass band, nan bisa brass band, e marching band nan tin mele, anto cierto disciplina nan cu mester bini acerca, nan tin un open space pa abo cu ta interesa, mayor, lider, guia, bo ta mira aki si bo ke ta participe di e Black Squad, libremente drenta den contacto cu informacion cu bo ta mira riba bo imagennan. Awor aki, tanto pa hobennan ta buscando e hobennan, bo ta gusta toca, bo sa e muchanan ta toca, kibra bo wea, kibra bo emmernan, Cada vez bo tin cumpra un ember nobo pa laba auto, bo ta, si, yen style bo ta bay laba auto, loke bo ember ta tur na buraco paso e hoben a zonele, anto esaki ta e oportunidad. For di diesdos aña, for di diesdos aña bo por forma parti di e banda aki, esaki ta e QR code pa bo scan y inscribi, informacion, numero di telefon cu mi por duna bo ta sinku binti kuater sero shete un Of kuater seis un dos ocho dos sinku. Sinku binti kuater sero shete un. Ok, esei ta e numero di telefòn si bo ke mas informashon, detayesnan tokante e Black Squad Marching Band aki. Ki edat? Ey, nan tin nechi uniform, a tene nechi uniform, nan ta marcha hopi bunita. Mi no sa si mi mira nan karnaval aki. Bo a mira nan den marcha, Cedric? Bo a mi sa ku sigur mi normal nan sa partisipá. Pero ya normal nan ta opvallend si, bo bo ta bo mester mira nan, pero si esei no bo mira nan si no ta e caso e ora ei. Pero join nan, esaki ta un tremendo iniciativa cu nan ta trece, bo ta gusta toca e mucha hombernan of e mucha muhernan tambe cu ta gusta e parti di brass band y marching band por acudi na e detayesnan aki. Ok, si nan tin sombré ku pluma, ya es masha nechi mes nan ta ora nan ta uniformá, masha bunita mes nan ta keda uniformá den formashon, ok. Curaçao Medical Center, Curaçao Medical Center ta buskando boluntario, atenshon boluntarionan, personanan ku ta sintá na kas na e momentonan aki ku ta buska algu pa hasi, bo sa, tin bia tin nada di hasi, bo ke a mofi tòg, bo ke ta pro aktivo i bo ke yuda bo próhimo, esaki ta bo chèns. Curaçao Medical Center ta habri su portanan pa abo ta boluntario. Esaki ta e detayes, ta informashon si bo ta interesá den nota positivo aki di Curaçao Medical Center, nos ta trese esaki pa abo televidente. Esaki ta buska ta buska boluntario pa apoyá mamanan. Bo tin eksperensia ku duna lechi di pechu i ta interesá na yuda mamanan duna nan baby e mihó komienso, CMC, Curaçao Medical Center, ta buskando boluntarionan ku kompashon pa sostené i enkurashá mamanan. Bo guia por yuda hasi un diferensia durante di e momentunan spesial aki. Lo tin training pa esnan ku kalifiká, ok? Lo tin training pa esnan ku kalifiká. Numero di telefòn shornan, atenshon, sinku 30 sinku 26 52 26, sorry, sinku 30 52 26, sinku tres sero sinku dos dos seis. Òf subi website di Curaçao Medical Center òf nan plataforma di Facebook pa mas detayes, informashon. I aki nan bo ta haña tur, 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 tur. Sirbi ku amor. Esei ta na Curaçao Medical Center ku ta hasi esaki posibel. Esei ta lokual nos tin informashon, tene informashon aki den pantaya Kamber di Kòntròl pa nos televidentenan haña informashon aki ku ta hopi bon. Curaçao Medical Center ta habri nan porta. Esaki ta un bon inisiativa ku ta drenta bèk den komunidat. Despensa. Of bo tin un hende, bo konosé un hende ku ke sirbi ku amor ku bo ke ta un boluntario, akudí, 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 akudí. Un esaki hende ta sintá na kas anto ku tin gana di move, ku tin gana di duna bèk na komunidat. Esaki ta e parti ku nos tin pa informá bo den nota positivo ku Curaçao Medical Center ta hasi esaki posibel. Danki un bia mas na e tim di Curaçao Medical Center ku ta trese e informashon aki. Kuantu tin? Kuantu tin mesor pa nos wak ku nos ta bai pa un break komersial pa nos prepará nos notanan lokal. Awe mainta eksaktamente kuater minuut pa shete. Ban pa Zion Scarbay. Zion! E tersonan masha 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 stimá mes aki na Kòrsou, na men tambe na Tele Curaçao. A teki, bo ta mira e kaba den pantaya, awel e kabayero aki hasi shete aña televidente. Shete aña e hòmber ki a hasi. Awe, Zion Scarbay a kumpli shete aña. Mira ei, mira ei. Wak. Danki, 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 danki. Tur kos ta na kamina, shona. No ku puntra pa bolo, no ku puntra pa awa, tur kos ta na kamina. Tur, tur, tur kos. No tin no di kome be merdia, tin no di bai Subway, Pizza Hut, trankil. Tur kos t'ei, tur kos t'ei, bon. Pabia na Zion Scarbay, Saint Margaretha ta di fiesta. Nos ta di fiesta ku e gai aki hasi shete aña. Mira aki, un eternidat p'e bula. Tur mucha bula. Wak e muchanan ta di awe muchanan aki tur weekend mi tin nan sinku mucha mi tin den weekend. Dushi. Wak e, wak e. E di ku bo dei ku nan e bisa nan konta te shen. I nan a bisa konta te shen. Si, ban bek ku e e e sonido kambio di kontrol. Ban kuminsá e video bek. Eternidat p'e bula. Pero e gusta laman. Porfia lo bula. Ban di nou, ban di nou. Asina no, Shalene, asina no. Ban, ban. No, no, asina ta kibera bo. Ban. Ay no, ay no, ban, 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 ban. Ban. Ay, mi mete pusha bo. Ban. Ban. Hey, dushi asina aki. Awor ta mira muchanan ei. Tur weekend mi tin sinku mucha ruman. Kada un ku nan karakter. Tantu un ta puntra dikon, pakiko, ken a manda ami. Awor tambe mi ta duna kuenta i rason na mucha. Shona, awe selebrashon tin den Rijnstraat Suwisan. Shete aña, no hasi wega. Happy birthday pa Zion Scarbay ku ta di fiesta. Mira aki e gai aki, no hasi wega. Mi stim'el un mundu. Nan sigui bo kombersashonnan ku bo ta kere. Informacionnan masha pret mes e muchanan ta pensa. E increíbel, increíbel. Mi ta graba, mi ta graba nan pa pa e mira ku ta asina mes, ruman, ta asina mes. No, leuk. Pabien, shete aña, nos sa tur kos bon, bendishon. Aki rato nos ta selebrá konhunto ku e muchanan tambe aki na Tele Curaçao. Ke men trankil, tur kos ta na kaminda, shornan, tur kos ta na kaminda. Ke nota positivo aki, Zayas Carbay, cumpliendo shete aña, nos ta bay pa un break comercial pa nos prepara nos informenan local, locual cu a sucede den ultimo 24 oranan. Por ehempel, con ta cu e entrega bo arma scapa u alma. Ya nos a comprende cu tin seis pa shete arma cu a keda entrega caba. Ke men tiene tin nan armanan cu nan ke entrega esaki. Djise, nos ta pasa un recap di esaki den bo edicion di Moro Bon Dia. Ban mi bek cu mas di Moro Bon Dia. Y asina, shownan televidente, laga nos desea nos radio oyente na 93.3 Tis FM un feliz dushi moro bon dia. Awe djarason 18 di mart 2026, 6 minuut pasa di 7. Nos ta ban prepara nos informenan lokal despues ku nos tabata den positivo. Danki, danki pa tur e pabiennan ku nos ta risibi. Zion Scarbay di fiesta homo, Zion Scarbay ta di fiesta awe, selebrashon en grande tin homo un gai masha Masha sabí mes, masha skerpi mes na lenga i un komentario straño ku ta sali for di su for di su boka shon. Bo ta kere awendia muchanan ta masha mondig mes, masha skerpi mes ku mi tene kuenta pasenshi ku nan, bo ta hende si? Pasenshi ku nan. Sa hende ku durante karnaval, Cedric. Ora e ta mira e boom boomnan pasa, si e ta hisa kara wak anto papia ku Papi Dios. Si, da su bel preto ya bo sa ku ta ora e ta wak. E gai ta hopi straño, hopi pret, hopi pret mes. Nan di ku de, nan di ku de durante karnaval ora e ta wak karnaval nan ta mira e peikinan ku e boom boomnan ta pasa. Anto e ta hisa su kara anto e ta wak papia ku Papa Dios. Bon si, bon si. Ah, bo ta imagina un gai di shete años contesta un cos asina? Awor lo sa cu ta proteccion e ta pidi of ta gradeci Dios pa Ay, no haci wega gai. Shete años nan, shete años muchanan no haci wega, no haci wega mes ke muchanan awendia nan, ke men. Hopi bo, hopi orguyoso mi ta di dje mes mes, pabia na Zion Scarbay cu ta di fiesta, great, great, great. Shonan, ban un ratu nos para ketu riba e notanan lokal, e notisianan ku ta halando atenshon e dianan aki sigur ta bo arma, entregá bo arma. Esaki OM ta promoviendo esaki, kuerpo polisial, kadena hudisial ta traha duru riba e kampañanan aki shonan i ta bisita ke pa konsientisá. Bo mester tene ayera tabata tin aresto. A konfiská tres arma di kandela sigur na un kas i bo misa Kòrsou ta yená ku arma di kandela. Nan shete minüt pasá di shete nos ke enkurashá bo riba ke tu bai e kampaña ku ta andando aki. Enkurashá bo bo kasá bo bo e persona ku bo sa ku tin su arma i entregá bo arma skapa un alma esei ta e lema. Entregá bo arma di kandela esei ta Entre djaluna pa djabièrnè ocho or di mainta pa tres or di atardi na Ministerio Públiko entrante for di dieseis di mart. Esaki tabata e kaso. Ménos arma, mas seguridat pa bo mes i tambe pa bo komunidat. Tur arma ilegal bo por entregá, hasi entrega di esaki risibí un montante dependé kiko esaki ta. Bo na e OM na e tèmpel aki den Punda Eikinan bo ta haña tur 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 informashon i detayes aki. Bo tin ku bai entregá bo arma i ke tu bai e kampaña aki ta un di sumamente importansia pasobra nos ta mira shona, nos ta mira, nos ta mira notisianan, nos ta skucha, nos ta mira e problematika seriamente ku tin awendia ku arma di kandela den nos komunidat. Manera nos a bin ta indiká awendia muchanan ta bringa mas ku otro, un tin tiramentu di kònòpi, awor aki ta bai skol ku arma, aunke e ta den airsoft, bo por bisa e ta den kategoria airsoft, pero ya e pensamentu kaba pa bo kana ku un airsoft, pa bo hasi manera un arma bo tin, pa bo menasá hende òf pa bo bas tira atrako, ya esei ta un problema. Imaginá bo si bo tin e arma di kandela mes, anto e diabel fluister den bo orea, anto e diabel ta trigger bo dede pa asina ki hasi algu, un daño i Eliminá un alma, ha? Poko di mucha di diesshete ku diesocho ku diesnuebe aña ta regla otro su kuenta ku arma di kandela, famia man na kabes den tristesa, ambos famia ku ta den tristesa, i esaki sigur nos ke evitá esaki atraves di Bo Mòru Bon Dia, Tele Curaçao Multimedia nos ta ei pa konsientisá riba e parti aki i tambe inisiativa di tremendo ku a bini for di kuerpo polisial den e kadena hudisial hustisia Rond Reino ku a pone kabes huntu pa bin ku e kampaña aki. Entregá bo arma, skapa un alma shonal. Di djaluna pa djabièrnè na Ministerio Públiko for di ocho or di mainta te ku tres or di atardi, ok. Hasi esaki posibel i si akaso bo sa bo tin miedu, bo bo ke bai ku bo arma den públiko pa bo yegi nan, drenta den kontakto ku polis, nuebe dieshete, yama nan i bisa nan ku a base di e kampaña Lo bo ke hasi entrega di algun arma of e arma ku bo tin ta karga. Nos kolega di Telenoticia Aubrey Yanga a drenta den kontakto ku Ministerio Públiko naturalmente ku señor Roderick Gouverneur ku a indiká ku ta bosero di OM, di Ministerio Públiko, i e ta para ketu ku te ainda for di djaluna kuantu arma esaki a keda entregá kaba. Laga nos skucha e detayesnan di señor Roderick Middelhof. Asina ta ku ayera ku tabata djaluna a kuminsá ku e kampaña di entrega di arma, Entrega bo arma, salba un alma. E kampaña a kuminsá bon. Ayera ku tabata djaluna nos a risibí seis arma kaba di kandela ku nan a entregá. Dus mi por bisa ku ya Ministerio Públiko i polis ta satisfecho ku e kampaña a ranka sali bon. Ki tipo di arma a keda entregá kaba? Armanan pisá, armanan kon nos por splika esaki? Bon, lokual ku a keda entregá ta pistolnan. E montante ku nan a risibí tabata entre treshen ku kuatroshen florin. Dus ya, nan ta nan ta hasi uso di e oportunidat pa entregá nan arma. I manera nos a indiká kaba, ora bo entregá bo arma durante di e kampaña aki, lo bo no keda persiguí pa e ordenansa di lei di kandela. E sobrá dianan ta te ki dia por sigui entregá arma i na unda? Bo por sigui entregá e armanan na Ministerio Públiko su ofisina na De Tempel. Einan bo ta akudí serka e bewaker i e lo indiká bo e ora i unda bo tin ku pasa pa entregá e arma. E kampaña lo dura pa awor aki dos siman. Lo bai wak ku por mester ekstendé e dianan aki, pero por lo pronto ta pa e próksimo dos simannan esaki lo ta. E orario ta? For di ocho or di meinta te ku tres or dje tardi bo por pasa na de tèmpel na den Punda. Al bai al bosan ta satisfecho ku te awoki bosan a risibí e kantidat ku bosan a risibí? Bon, te awoki nos a risibí seis arma i nos ta spera di risibí hopi mas. I esei a batende di e señor Roderick Middelhoff ku seis arma ku a keda entregá kaba. Dus hasi esaki mas rápido ku ta posibel promé ku e kampaña pasobra despues di e kampaña si e Martin di Ley ta bin riba bo kabes, ok? Tene kuenta ku esei òf nan ta bin busk'el na bo kas di ora nan trempan di mainta ke men tene kuenta ku e saki shonnan ku entregá bo arma skapa un alma. Tremendo inisiativa, tremendo kampaña, bo por imaginá bo kuantu arma un pais chikitu asina aki ta karga shonnan. Esei ta e realidat ku nos ta biba den. Den siman nos a mira yen notisia i informashon ku a sali tokante e personanan ku a hasi nan mes kulpabel di di e trend di shusha e isla e dos damanan bueno nos por bisa nan turista pero nan no sa komo rede ku nan tabata lokalisá akinan nan ta biba akinan anto tur e kosnan aki tabata sosodé e personanan aki ku a keda nan mes a bay entrega nan mes tambe a lanta hopi disgusto hopi emocion aki na Kòrsou riba e situacion aki pero ta di varios ocasion tambe cos aki a tuma lugar y minister Roderick Middelhof cu ta encarga cu turismo nos tin un conversacion cu otro pa mira kico ta bay pasa cu mirando cu Kòrsou ta mira birando e destinacion Ya, nos ta den top tres en laatste como mira nos ta puesto number cuater como e destinacion mas gusta na mundo. Ke men mas y mas persona ta interesa y bin aki na Kòrsou pa ser reconoci ku nos. Dus bo por haña bo tipo di influencernan ku ta sigui cierto trendnan pa asina ki nan followersnan sigui nan, like nan, share nan pa asina ki nan por compra tambe. Ke men Di diferente trend tin shona. Bo por imagina bo cuanto trend straño tin riba e mundonan di plataforma internacional, riba social media, laga nos bisa TikTok, Instagram, Facebook, yena cu trendnan awendia. Esey ta busca pa bo mes pa bo sa cuanto esaki ta cu e tiene cu no sa mes cu e trendnan aki ta existi berdad. Si, por ehempel e trend di shusha un caminda, Bo ta yega un lokalidat, anto bo mira ku e lokalidat aki ta limpi limpi, e trend ta pa bo shushele. E trend ta pa bo shush'é, pa bo bisa, eh, wak un shushi esaki ta pa bo hasi un bad review. Esei ta diferente trend ku tin, ah. Nos tabata kòrda e tempu ayá ta tin ice bucket challenge, bo ta kòrda esei tur hende ta sinta riba un stul anto nan ta basha un ember riba bo ku awa friu. Si ta e Ice Bucket Challenge ku tabata tin tambe, ke men esei ta e trendnan ku ta keda bini mas i mas. Anto e influencernan tambe ku ke ekspandé nan alanan, ke bai den otro paisnan i probechá di esaki pa haya nan likes etcetera. Nos hiba un kombersashon ku Minister Middelhof ku asina ki nos wak kiko ta bira e pasonan pa hasi un turista persona non grata aki na Kòrsou. Ban skucha e reportahe aki. Mi ta kere sigur el a kai hopi malu serka mi, p'esei na e momento ei mesora mi a komuniká ku Politur, meneer Zwerver tambe ku CDB, mi a pidi nan pa nos hasi lo máksimo pa e personanan aki por keda presé dilanti hustisia, anto pa kosnan kana manera mester tantu pa nan wak ku nos no ta hasi wega ku e tipo di kosnan aki, anto ku di mes nos ke pa tur hende komprondé tambe, anto pa e mensahe ta hopi duidelik afó ku nos no ta permití pa e kosnan aki sosodé riba nos isla. Anto nos ke duna un produkto turístiko ku ta respetá, anto nos ta pidi tambe pa nos turistanan respetá nos área. Global nos ta e destinashon den top tres sigur komo destinashon turístiko. Nos por verwagt tur tipo di turista, vloggersnan, tiktokersnan, influencernan ku ta bin take chance etcetera. Asina ki kon minister i su team ta prepará pa e tipo di personanan asina ki no kumpli ku nos? Bo, mi ta kere sigur nos tin un bista riba nan, nos ta keda semper pendiente na momento ku manera bo mes ta bisa influencersnan bini keseinan bo ta follow up tambe, nos tin un un team na CTB ku ta follow up kiko nan ta publiká, kon nan ta hasié, si nan ta falta algu di nos rèspèt, pa di e forma ei si tin algu bo por karte an mesora. Anto mi ta kere te ku awor aki nos no tabata tin. Te ku na e personanan aki nos no tabatin niun hende ku a desrespetá nos, pero na e momento aki si nos a mustra si komo pais Kòrsou ku nos ta uní anto ku nos no ta permití e tipo di kosnan aki sosodé. Pero ta algu negativo chikitu, mi ta kere nos tin ku wak tur e parti positivo kon kosnan ta kanando na Kòrsou, bayendo sigur sigur den un bon direkshon, anto esei ta lokual ku nos ke enfoká tambe riba dje. E ta atraé hende tambe pa bin test nos tambe, sea bon i malu tambe. Si no, esei bo ta bai haña semper ku bo ta bai kere nan ta bai purba di test wak kon nos ta atendé ke tipo di problemanan aki, pero mi ta kere bay deze nan a siña nan les, nan ta den man di hustisia kaba, anto ku di tur forma nos a bisa ku sero toleransia pa ku e tipo di kosnan aki. Tin, ya, naturalmente nos tin bai kai bek riba lei. Tin lei ku bo sa por protehá nos komo pais di tal indolentes aki. Mi ta kere for di nan momento ku bo falta rèspèt den via públiko, naturalmente ku polis por karta esaki an, anto nan ta bezig kaba. Momento ku nan a bisa mi ayera ku nan tabata trahando riba esaki, a hasi un reunion entre Politur, CTB i tambe polis, ke men e kosnan ta ganando den e direkshon ku nos ke wak, anto Amo a bisa for di inicio ora nan a bisa mi tur locual cu nan ta cu ta pasando, mi a bisa nan cero tolerancia cu e personanan aki pa no hende no bin prufia mas na Corsou pasobra nos no ke esey. Kiko ta bay pasa cu nan? Nan ta persona non grata pa Corsou pa semper con e procedura aki lo cana? Bon, eigenlijk CTB ta bisa cu nan ta non grata, nos tin cu bay haci e proceso pa bo por bisa cu nan ta personanan non grata, ta pesey nos ta duna husticia Eigenlijk e oportunidat pa nan por hasi el'e, pero komo e Tourism Board di Kòrsou ya kaba na deklará nan persona non grata pa Kòrsou. Dus esei tambe tin un proseso ku nan tin ku bai kana konhuntamente ku lokual ku nan hasi pa hustisia, si nan tin ku paga p'e, anto pa despues djina nan bo sigui ku e siguiente stap ku eigenlijk ta pidi nan pa bandoná bo isla. Esaki ta un reto, un lès pa nos tur. Konsientishon pa turistanan, influencernan tene kuenta ku sierto aspekto di nos. Sí, mi ta kere tambe pa influencernan, pa hendenan internashonal pero tambe pa lokal. Nos no ta permití bou di ningun sirkunstansia pa nos produkto keda afektá òf trese un mal imágen pa nos pais. Anto mi ta kere laga esaki sirbi komo lès tantu pa nos lokalnan pero tambe pa nos hendenan internashonal ku esaki ta e forma ku nos lo kart an e tipo di kosnan aki. Mi no sinta CTB a deklará nan non grata pero Nan por drenta serka nos tòg ainda kon nos e komunidat. Korekto. Eigenlijk CTB komo e Tourist Board a trese dilanti ku nan ta bisa kaba komo e direktor di CTB ta wak ku ta algu ku nan falta e pais rèspèt. Dus nan ta bisa ku nan ta personanan non grata pa despues aki nan nan bai kana e proseso pa bai hasi el e ofisial. Anto di e forma ei bo por te asta prohibí nan entrada pero esei mester bai di man ku hustisia si. Dus ta p'esei nos ta warda awor aki eigenlijk riba lokual ku hustisia ta pasonan ku nan ta tuma, anto pa nos tambe komo CTB i tambe komo gobièrnu duna nos aporte pa ku esaki. Entretanto, naturalmente, notisia tambe kore ku nan a keda pone den libertat i a hala nan atenshon i pendiente pa wak si en bèrdat nan no ta bon bini mas aki na Kòrsou pa e aktonan sigur imágennan masha maos mes ku a keda grabá dilanti misa, no sa ku ta katedral òf ta na misa di Willy Brothers. Esei ainda si ta e pregunta, pero en todo kaso e kos ta mal así, e kos no ta bon, nos no por aseptá tipo di kosnan asina aki, ni pa nos personanan lokal i tambe e personanan ku ta bin bishitá nos aki na Kòrsou. Mi tene kuenta ku esei shonnan ta p'esei ta importante pa nos ta skèrpi riba e parti aki. Bon, nos ta ban den ekonomia, nos notisianan ekonomia. Na e momentonan aki tin un konferensia ku ta andando di tres dia. Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ta sostené esaki. Nan ta papiando di Trading Strategy Forum. Aki tur e sektor privá ku komersio ta uni na Renaissance Wit Creek den ballroom i nan nan ta uni asina aki pa sinta na mesa i hiba kombersashonnan, diskushonnan, debatí riba ekonomia aktual di Kòrsou, mirando kon Kòrsou ta birando booming, konosí, sigur pió awor aki ku Blue Wave etcetera ku ta asotando mundu entero ku tur hende ke sa konosé Kòrsou ke men i si ta. Un bon notisia naturalmente sigur ku nos tin pa kompartí ku abo televidente, lokual ta andando na e momentonan aki. E potrèt ku bo ta mira aki, radio oyente, nos ta ilustrando un potrèt kaminda personanan ku ta sita na mesa. Si mi por permití mi indiká ken ta na mesa ta CEO, direktor di Cinex, ku ta señor Miles Mesera, Pedro Vega Orozgo, ku ta Commercial Manager di Cinex, konhunto sintá na mesa, esaki ta Tayana Mora, representante di Curaçao Cinex na Santo Domingo, Next Consultant Ronnie L. Batista Espinal, e ta Vice Consul y Head of Business Investment of Tourism Section. Locual ta na mesa aki ta Building Bridges, ke nan ta uni forsa entre Kòrsou y República Dominicana ku tambe ta kere den ekonomia di Kòrsou ekspandiendo nan hala konosementu, kompartí esaki ku otro. Esaki ta tipo di reunionnan ku ta andando den momentonan aki, konferensha ku tin den Renaissance Wind Creek su ballroom, kaminda un sala grandi yená ku personanan ku ta bini for di sektor privá, komersio, turismo, industria, eksportashon, importashon, etsetera. Tur sintá na mesa konhunto pa asina ki yega na un strategia Interesante pa Kòrsou den e totalidat aki ku nos tin ku mira e situashon kaminda nos ta kresiendo mas i mas i mirando nos ta na un krusada awor aki pa ya refineria no tei mas entrada bruto ei nos por lubida mester tin otro forma di entrada por ehèmpel inteligensia artifisial ku tambe bini dilanti ku nos ta trahando duru riba esaki. Turismo naturalmente ta e momentonan aki e pilar ku ta tresiendo sèn den kaha, kon pa sostené esaki, kon pa mantené esaki, kon pa diversifiká, kon pa por ehèmpel inová den e sektor turístiko aki. Nos ta mira hopi desaroyo, yen hotel ta krese bai laira, pero shona no tin trahadó, no tin trahadó aki na Kòrsou lokalnan mes no ta interesá pa traha. Mi no sa ku pa interesá pa traha mes òf den e kaso aki pa traha den horeca. Esei ta un enkuesta ku CBS mester hasi en bèrdat ku ku bo tin gana di traha no. So mi ta yega na un toko poko di antayera, ai no Scarbayo no tin nada di hasi, no tin trabou, no tin kiko. Anto mi ta bisa mi mes, mi ta puntra nan anto paso bo sa buska, bo a bai fecha aki bo, bo a sali for di bario bai buska. Ah, bo a bai un kaminda buska ku tin trabou, ku ta yen trabou sin shon, tin yen ku yasi. Ta yen ku tin, yen ku tin, yen ku tin, men um, ban move shonnan, ban move. Mi sa ku tin bia, bo ta bo ke bai traha un kaminda, kaminda bo kurason ta bati naturalmente, no bo ta gana di lanta fe bo kama pa bo bai bai labora. Mi sa e parti ei, pero keda kas tampoko no hasi nada, biba riba kustia di mama ku tata etcetera. Esei e naturalmente no ta bon tampoko. Ke menshoná tin kos tin hasi, tin trabounan, tin e personanan aki klave ku den nos komunidat ku ta hasi esakinan posibel, e konferensia di futuro di komersio, e trabounan ku ta bai tin den e kaso aki. Esei ta lokual ku nos ta kuminsá kuné naturalmente. E konferensia di futuro di e komersio, si nos ta pendiente pa mas i mas awe lo ta e ultimo dia segun ta un tres dia intensivo di debate, kombersashonnan ku a keda anda den Renaissance Wind Creek. Nos ta ban pa un parlamentario hoben Isair Monte, yen idea, yen pensamentu, yen idea di Kon pa traha eshonan? No idea, no kere ta yen idea di di ego mi ke men, no. E tin yen idea, yen pensamentu, yen kos ku ke kristalisá, bo sa hopi kos ku ke bini dilanti, por ehèmpel proyektonan di lei ku ke bini kuné pa protehá por ehèmpel seguridat finansiero temporal pa ora bo pèrdè trabou, no kon komprendé na Hulanda esaki ta e kaso naturalmente pero ta dura tres luna. Ban skucha parti di su Deklarashon i nos ta bin bek riba esaki. E ta bai kai den un sistema naturalmente mesun kos ku den e kaso aki nos tin ku bai hasi tiki investigashon pa wak kon nos ta ban hinka e fondo aki ku por ta ta via un instansha di gobièrnu e personanan aki tin ku haña pero e no ta bai naturalmente ku ta e doño di trabou tin ku pag'é pero e ta bai simplemente ku E tin ku bai kai den un algu por estilo, por ehèmpel, manera onderstand, pero. Pero e no ta un onderstand. Dus e bo ta haña e mesun montante òf un parti di gedeelte di bo di bo salaris naturalmente pa sinku luna largu. Anto esei naturalmente awor aki nos ta den e fase sigur pa analisá kiko ta e porcentagenan ku lo wòrdu kitá naturalmente for di e trahadó mes pa benefisi'é pa asina si e pèrdè trabou e por keda ku sinku luna naturalmente pa e kai den su pa e pa e sigui buska trabou. Anto naturalmente nan lo puntra ku ami awor ku no ta a pèrdè trabou anto ku semper m'a traha bon òf laga nos bisa pa mi suerte m'a keda ku trabou. Esaki ta pa nos a bin ku un idea eigenlijk pa asina wak kon esun ku no a pèrdè trabou den dies aña laga naturalmente ku bo no a pèrdè bo trabou. Bo ta haña un X porcentahe tambe na e di dies aña kaminda e ta beloon abo tambe di forma ku bo tambe dor ku e ta e persona ei tambe ta aportando. Yes, ya esei ta parti di e idea ku ta bini dilanti ke men nos a tresele pa bo tambe por komenta riba dje na 5655888. Imagina bo bo perde bo trabou anto nan ta tin un fondo ku por sostene bo ya na Hulanda ta tres luna. Akinan e ke pa ta sinku luna, ya mi si, bon un debate den parlamento pa wak si esei ta alkansabel si òf no, i nan ke kita un sierto porsentahe for di bo sen. Pa asina kin keda un fondo pa akaso bo pèrdè bo trabou, mientras tanto bo ta buskando trabou, bo tin entrada si, pasobra ora bo no tin entrada no sa kuantu tin kaba den e kaso. Esei ta señor Ishair Monte ku ta para ketu riba dje. La manda mas di detayes tambe, por ehèmpel den horeca. Un na camino pa un sector di horeca mas fuerte, trahador local como prioridad. Ya, awor mi a papia di dje trahador local, pero nos tin cu puntra nan mes tambe si nan ke bay traha den e sector aki. Esey ta un pregunta clave tambe cu mester keda haci. Por ehempel, den e declaracionnan di asociacion di diferente motibo binti lanti pa falta di trahadornan. Mi mene si ta e kaso tambe pakico mi mester bai traha riba e parti aki. Mi mene komo parlamentario e ta moviendo pa wak kon por yuda den e situashon mitiga den e kasonan di gobernonan ku no ke bai traha òf faltamente di trabou, faltamente di hende pa bin traha shona, ok. Esei ta parlamentario Isair Monte di Movimento Futuro Kòrsou. Kasi tres minüt pa mitar di ocho Nos den studio di Bon Mòru Bon Dia awe edishon di djarason 18 di mart 2026. Nos ta den nos informenan lokal riba radio tambe 93.3 TCFM. Shushedat den kaya Consolea Montaña. Habitantenan di e kaya bisendario aki ta pidi ayudo na outoridat nashonal. Outoridatnan un ayudo sigur pa bin mitiga e situashon aki. Si bo ta skuchando nos, si bo tin persona ku ta traha den outorisashon di limpiesa, X-team, GMN, atenshon, habitantenan, pueblo di Kòrsou ta pidi yudansa. Esaki ta un kaya, si bo vrise shòt aki, vrise Ey, shona, boso nan ta mira e auto shinishi ku blou aki? Awe, aki nan tin un kaya. E habitantenan ta indiká ku e autonan aki ta poné, sa e karkas di auto, nan no ta kore, nan ta gewoon poné riba e kaminda, anto nan ke pa outoridatnan bin. E kaya aki ta konektá ku ora bo si bo sigui stret asina ki bo ta kone, bo ta bin dal den e kaya di Kadushistraat, na e krusada pa bo krusa bai e snack, Florin Snack. Florin Snack ku ta djis tegenover di e. Esei ta den área di montaña. Ora tin tráfiko den pik di oranan di mainta di riba Caracas bai wèg tin bo sa no sa di e tráfiko ei. Pero hopi hende ta kòrta pa bai di Santa Rosa òf bai di Celluloraweg òf nan ta kòrta djaki pa drenta Skèrpènè pa yega Saliña por ehèmpel. Ora den pik di ora di mainta di Caracas bai wèg i tambe e parti di di e área bisindario ei. Awor e kaya aki ta bira drùk drùk. E habitantenan a bati alarma na Tele Curaçao den notisia pasobra nan a yama outoridat pa bin. Dus nos por play e video numa, anto bo ta mira e situashon aki peligroso. Nan no ta mira otro sali. Bo ta mira esaki ta e shushidat ku tin. Anto bo no ta mira e outo ku ta bini pa bo para. Bo bisa esaki ta e peliger ku ta hiba. Anto nan ke pa outoridatnan òf personanan ku por yuda nan pa bin kita e outonan aki i kita e shushinan ke men limpia i bou nan selikor mi sa. X-team, atenshon GMN. E grito aki ta bai na sigur e departamento di GMN X-Team ku sa hasi e trabounan aki pa bai na Kaya Consolea na Montaña. Esaki ta e e location ku ta pidi pa outoridatnan presentá i nan pasobra nan ta man na kabes ku e situashon aki. Kaminda tin shushi, mas shushi ta bin. Pasobra un hende ta mira, ah akinan akinan tin shushi, shushi, awel ta kinan ta dum shushi? Nan mi dum mas shushi riba dje paso ta kinan ta dumento di shushi tin. Awel e visibilidad tambe di trafico peliger, si ta di peliger, hopi hende ta frecuenta riba e caya aki, nos ta yama nan caya cabrito, caminda di cabrito, o no sierto? Asina nos ta, caminda di cabrito nos ta kohe, awel e caminda di cabrito nan a asfalta nan. Ok, e kaminda di kabritonan nan a asfaltá nan, hopi hende kuminsá sa di nan konosé e kaminda di kabritonan pa skapa e e e tráfiko ku Caracas Byweg ei tin. Anto tur hendenan ku ta di Caracas Byweg tambe ta kuminsá konosé e kaminda di kabritonan aki. E kaminda di kabritonan aki nan a kuminsá asfaltá nan. Mi no ta yama e bario bario kabrito shona, atenshon. Ta kamin di kabrito mi na moda di papia nos grandinan ta papia asina ku e kamin ku e kamin di tera hòle djaki awel te esaki ta e kamin di teranan ku nos ta kue pa nos kòrta awel e kamin di teranan nan a asfaltá nan ata ora ki nan ta pasa riba velosidat sum pasobra ta un pista nan a nan a pone pa nan riba nan a asfaltá nan pa bo kore den tera. Awor ta subi velosidad, e habitantenan ta man na cabes. Atencion autoridad, abo cu ta scucha nos awor aki atraves di 93.3 TCFM, por fabor, bay na caya Consolea, habitantenan ta man na cabes, eishonan djaca, no haci wega, cacalaca, raton, ta un brui cas effect tin y bounan den su trankilidad kolonianan di djaka ku ta asotando e habitantenan y di e kaya ey. Nos nos ta hasi un yamada atraves di Bomòro Bo Dia Tele Curaçao. Nos sa ku e gritu ta yega, nos sa ku nan por bin yuda e habitantenan. Ta p'esei nos ta pasa tipo di informashonnan aki atraves di bo telenotisia y tambe bo Mòro Bon Dia e otro programashonnan. Ta pa aliviá e situashonnan aki, no? Ta pa aliviá, mitigá i evitá desaster òf un aksidente ku un hende no ta mira un otro bini for di e seru ei, bo sa kaba kuantu tin shonnan. Esei ta lokual ku nos ke konsientisá abo awe riba e Mòru Bon Dia. Mitar di ocho a bati kaba. Ban sigui ku mas informashon i detayes. Por fabor, outoridat, bo sa ku bo por yuda X-Team. Atenshon, X-Team. Extin ta existi ke tu bai. E, extin ta existi ke tu bai. Nan ta plak sticker riba autonan. Please, ban yuda nan. Ban pa mas informacion y detayes. E shotnan di vangrail, drechament di vangrail ta andando en, en grande. Un danki na e team, danki na OW ku ta hasi esaki posibel shonnan. Nan ta drechando e vangrail na kaminda e gritonan a bini, nan ta yega y bo ta mira kon e esfuersonan ta keda si pa drecha e vangrailnan aki ku na Kòrsou tur dia mester drecha nan, anto aki nan e bahada di Seri Dòmi tambe nan haña e mantenshon nesesario i tambe nan e bahada na otro banda di nan kaminda nos ta basa den telenotisia tambe ora bo sigui bai ku ta ta forma un peliger tene kuenta ku e trabounan ku ta andando esaki ta un shòt di archivo ke men Tene kuenta, outomobilistanan ku bo ta riba karetera di Kòrsou den momentunan aki trabounan ta bai andando, nan ta pone kegel, barí etsetera pa sera e kaya. Ta hasi un petishon pa slow down, bai poko poko paso nan ta trahando i replasando e vangrailnan den momentunan aki. Un vangrail ku tabata a punta Nos a pasa den Teleotro dice nèt promé ku bo subi brug direkshon di Saliña i nan tabata tin un di ku tabata punta anto nan a drecha esaki. Nan a drecha esaki despues ku habitantenan di otro banda i outomobilistanan a drenta den kontakto ku Telenotisia i Telecuraçao. Nos a traha riba esaki naturalmente pa e yega kaminda mester yega i nan a traha riba dje. Nan a traha riba dje un un palabra di forsa ta bai pa e trahadónan ku ta traha den e solo ei e e no hasi wega ku e kayente ei nan ta trahando ku arma i kurpa pa asina ki pone e vangrailnan na òrdu bèk kere mi nan ta pone vangrail aki awe mañan ku Dios ke nan tin ku bolbe ke menshonan ban konsientisá otro ban baha velosidat Si bo ke join pista, drag race etcetera si bo paseo posibel bo pero riba karetera bai poko poko bai poko poko sigur nan bo nan ta limpiando kortando yerba drechando e vangrailnan tambe ok. Otro kos ku nos a topa riba Facebook ku nos ke komparti ku bo Minister Charles Cooper a post e tambe riba su social media akinan nos a kue e imagennan ta pasó so nan atenshon. Bo beurput ta verstop, bo kaya ta yena ku awa i klawaka. Esei tin diferente aspekto motibunan dikon esaki ta e kaso. Hopi hende ta komprondé, pero awor ku nos ke tres'é dilanti e ta fis, e ta che, natural, pero lokual ku e kabayeronan aki ta bin haña den beurputnan bo ta mira un kantidat di baby wipes, anto riba e tapa, mi mester bisa bo ta kiko e kos ei ta, wak e pa bo mes. Ba wak e bon? Awor nan ta ku un close up riba dje pa bo mira mes ta kiko tin. Un kantidat di porkeria ku e personanan ta tira den riool ku ta verstop esaki i tur e kos porkeria aki ta bin keda pegá i ta p'esei e awa di kloakanan ta dominá riba kayanan di Kòrsou awendia. Pasobra bo ta tene kuenta ku bo no por tira baby wipes te hasta bo boxer bo ta tira den wc. Pa e bin balan den Rio Leren. Esei tur esakinan minister ta indiká pa konsientisá e komunidat riba esei un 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 seru di wipes, baby wipes, pasobra wipes no ta, kon ta bisa? E no ta desolvé, e wipes no ta desolvé. Wipes ta keda intakto pa años i esaki ta sigur un un kos pa malu pa nos medio ambiente. Si bo usa wipes Tir'é den un un barí shushi òf un saki plastik shushi, ten'é apart, ten'é apart, resiklá esaki si bo por, pero shonnan, esei ta e kaso ku bo ta mira asta riba e tapa, e kabayeronan aki ku ta mobilisá den e trùk grandi bèrdè aki ku bo ta mira, tur kaminda bo ta haña nan ta chupa beurput asina aki pa e sirkulashon sigui den barionan ku tin man na kabes ku tipo di kos. Pero shonnan bo sa di ku biba konhunto si, tene kuenta ku otro Bon por tira wipes, bon por tira boter, bon por tira boxer, jockey, etcetera, panty, maandverband den wc, anto kere ku nada no ta bay pasa. Naturalmente tur e awa ey ta bin bek direccion di bo baño. E men tene cuenta, abo ku ta biba bon, concientisa bo bisiña tambe riba esaki. Esey ta e situacion laf ku nos tin ku comparti, pero nos ke concientisa abo tambe den e edicion di Bon Moro Bon Dia aki. Si ta papel y wc so por disolve, Un boxer asina aki naturalmente shonan atencion min sa min ke sa tampoco pero no hacié bo tin baby no tira pampers den wc en ta bay en ta bay shonan despues nan ta yama bai awe y cloaca ta domina nos aki Please, bin graba pa autoridadnan yega, pero ora nan yega bo ta topa ku tipo di kos asina i kento bo ta bisa homber, hopi laf, hopi laf esei ta. Asina nos ke konsientisá bo riba dje awe mainta televidente i radio oyente, esei ta un situashon kaminda bin enkontrá boxer, panty, baby wipes, pampers den riolering, tur e kosnan aki ta keda verstòp i naturalmente bo ke rabia. Ha? Kon bo ta hasi? Bon, ban nos informenan di korant. Nos ban prepara seka nos koleganan di korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad. Laga mi mira aki ku kiko nan a habri nan notisianan kuné. Ban wak ku mi konhunto pa den e edishon di Bo Moro Bon Dia. Tur mainta di nobo nos ta konsientisá bo riba diferente topiko informashonnan ku tin. 5655888. Drenta den kontakto ku nos libremente laga mi sa e topikonan ku nos a pasa ki bo ta pensa di dje. Awe Korant Extra 50 año 50 aña haa djarason 18 di mart Prokurador General den Kasashon ta konkluí konseho pa ekspropiá doñonan di La Tasca pa 677,241 florin. Tur nan opseshonnan a keda rechasá. Esei ta lokual ku bin dilanti e kaso di La Tasca. Nos ta kòrda esaki tur kon kos a kuminsá i tene unda e ta den momentunan aki. Despues di nuebe luna ainda no tin un remplasante pa Jardin. Esei si despues ku señor Jardin a bandoná e barku di Banko Sentral, Awor ki segun mi ta na Banco di Caribe. Despues di nuebe luna ainda no tin un reemplazante pa señor Jardin, asina ki ta para ketu den local. Curaçao Medical Center ta alerta proteha mucha contra di atake di cachou. Hoy mi ta tin e foyeto ey, un djis aki cu nos caba, nos por pasele tambe pa bo concientisa, pa nos concientisa. Esey ta CMC, proteha mucha contra di cachou. Bes aki nos ta pasa E flyer ei pa bo ta na altura di dje. Prome anochi di Cantador Mayor, Kenley Jansen ku otro entrada di blankeo. Tremendo. Kenley Jansen ku ketu bai na edat ei ta dominando Monticulo na e momentonan aki. Ban pa Antilliaanse Dagblad. Antilliaanse Dagblad ku un Detayes, Vliegen ABC es duurder. Esei ta lokual ta e realidat. Un biahe di aki pa Boneiru, aki pa Aruba, ta kosta bo un dineral debí na subida di jet fuel, por ehèmpel, ku lo bin un ròl ainda. Ekonomistanan ta analisando e situashon na Iran den e Kaya di Hormuz, no meno tambe Straat van Hormuz, the Strait of Hormuz, kaminda 20% di mundu su crudo ta sali y esaki ta bay tin su efectonan. Ke men aki bo ta mira caba vliegen ABC es duurder. Esey ta jet fuel tarieven Curoil in paar weken tijd enorm gestegen. Ja ja. Ja, dat is het. Dat is de realidad. Ora bo ta mira cu bo tin cu paga 300 dollar pa bo bay Boneiru so. Atencion Cedric Broos cu tin cu bay Aruba cada bes di nobo, e tin cu paga un dineral. Por ehempel, esaki ta e situashonnan. Ke men ku bo korant Antilliaans Dagblad òf subi www.antilliaansdagblad.com i bishitá nan website, aboná tambe via nan website. Groot gebrek aan 651 woningen, een 6 ton boete La Tasca blijft, 440.000 CG voor goede doelen, Republikein stap op op oorlog is de Paralympiërs gehuldigd. Na pagina nummer 3. Regering introduceert nieuwe toelatingsbeleid. Esei ta lokual ku ta bini dilanti di nos koleganan Antilliaans Dagblad. www.antilliaansdagblad.com Aki nan bo ta haya tur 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 lokual ku bo mester detayes na informashon na Hulandes. Danki na ambos korant ku ta keda kere den bo mòru bon dia pa promove esakinan. Kòrda ku bo korantnan puntonan strategiko den trafiko. Toko supermerkadonan sostené nos korantnan lokal. Bon, ban ku mi. Internashonal. Nos ta ban, sí, nos ta ban nos notisianan internashonal ku a hala atenshon. Awor aki tur kual ta sosediendo na Cuba, tin kos andando na Cuba na e momentonan aki. Tur hende su focus ta na Iran, pero pa trae casa na Cuba tin situacionnan ta andando con kedo. Mi sa cu ta distraccion esaki ta, pero tur hende su focus ta na Iran, Libanon, Israel, etcetera. Pero shownan den porta di cas aki na Cuba tin cosnan ta cushinando. Asina ki nos ta mira atendiendo na e imagennan aki bo ta mira Mark Rubio, secretario di Estado, den discusion y bando cu indicando cu nos ta haciendo algo pronto cu Cuba, ok. Ke men nan ta kla cu Venezuela, nan a caba cu Iran, ora ki ta Cuba ta e focus. Cuba tabata e focus rato caba. Esey ta locual cu Donald Trump ta indica su plan ta pa podera di Cuba. Cuba mester bira algu poderá bou di Merca, por ehempel manera kai den e colonia di Merca. Esei bo ta mira den estado aki, bo ta mira Donald Trump, bo ta mira secretario di estudio Mark Rubio na palabra, e ta para ketu riba desaroyo cu tin na Cuba. Pronto lo baha duru den Cuba, kisas e planesnan ta pa poderá di Cuba por completo. Na e momentonan aki di un situacion hopi lamentabel cu ta di focus, ya tur hende su focus ta na Iran etc. Libanon, kiko ta sucediendo, bombardeo etc. Pero djis den por di cas aki tin un cos grandi andando na e momentonan aki y Donald Trump tambe indica cu den su periodo e loke logra esaki pa podera di Cuba. Ban Cuba tambe cu mi mesora cambio di control pasobra na Cuba na e momentonan aki tin crisis di energi energetico y crisis economico, blackout, no tin coriente na varios parti di Cuba. Cuba tin 10 miyon pa 11 miyon persona ku ta biba na Cuba. Nan ta den un problema seriamente awor aki na Cuba. I bo ta mira kon nos koleganan di Associate Press ta bishita famianan kon nan ta biba den skuridat ku un bela chikitu asina aki pa mira lus di dia. Ku ora bo imagina bo anochi no tin fen, no tin airco, bentana abrí, ta un crisis cu tin na e momentonan aki, un crisis energetico, un crisis economico y ta p'esey Merca su focus ta eynan no. Door cu nan ta den crisis esaki ta e momento vulnerabel pa drenta y podera di esaki men. E tur e detayesnan ey bo tin cu sigui nan djacerca cuarto pa ocho den bo studio di bo Moro Bon Dia. Ban pa algo great den e noticia internacional, bayenanan for di na diesnuebe cuarenta y nuebe a no mi seconda a graba grabacionnan di bayena y e mesun sonido aki a bolbe bek. Esey cientificonan cu ta bezig ta investigando e bayenanan aki den awanan ta un misterio un misterio oceano sumamente interesante cu a hala hopi atencion y ta besi tambe nos a traves di Moro Bon Dia ta trece esaki. Ban scucha e parti di e sonido aki Cama di Control. Side one of record 12. date 7th March 1949. The wonderful engineer who had provided this autograph to make recordings, they had no idea what those recordings were of. They were just curious about what it might be. And because that data was preserved, we now today, I could listen for tens of seconds and say, oh my gosh, that is a humpback whale from 1949 singing more than a decade before any human knew. Ke men nan a registrá, ke men lokual ku nan a graba na 1949, nan a bolbe skucha e bèk, ke men ta un bayena ku for di 1949 ta na bida, segun sientífikonan, segun e sonidonan aki, ke men algu hopi interesante ku a bini dilanti. Ban pa mas notisia interesante, positivo tambe, notisia internashonal. Nos ta ban Brazil, nos ta ban Rio de Janeiro, Nos ta ban na Amazonia, pero ban ni Rio Negro ku mi. Rio Negro na Amazonia, nan a laga los 1500 turtuga ku a keda konservá i protehá. Den kaso aki bo ta mira e sientífikonan i e grupashonnan di e parknan ku ta laga e 1500 turtuganan aki bek den naturalesa, algo sumamente espectacular, masha bunita mes pa mira naturalmente pa e ecosistema di rond mundo, ke men nan tin un rol hopi importante den e ecosistema, ke men ta p'esei nan ta pone nan bek den Amazona pa proteha esaki tambe den e caso aki. Men grei grei di mira esaki bek den noticianan positivo cu nos ta comparti cu abo televidente. Ban cu e parti final, nos ta ban deporte, algun informacion deportivo, televidente y radio oyente. Drag race, caredanan di drag race riba diasabra. Un danki na tur cu a acudi na Wilhelminaplein pa mira e autonan di drag. E prome auto cu a drag y a gana aki na Curaçao, na Wilhelminaplein tabata dorna cu autonan y brommernan cu ta tira careda. Aki nan mes bo ta mira esaki yama Speed Queen. E tambe ta masha bunita brommer mes. Curaçao masha dorna mes bunita. Brommernan ku ta bai kompetí djasabra 28 di mart bo mester ta amantenan di e deporte di motor aki ku ta mester ta masha lek mes. Great no? Ta pensa kita pakiko nan ta hasié. E imagennan aki ku ta yena bo gemoed eh, ta yena bo emoshonnan bo mira bo gai chikito òf bo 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 yu muhé tambe den e cockpit di e driver seat eh, tremendo. Segun mi esaki tabata e auto kòrá patras aya tabata e promé ku a gana e drag race, segun mi. Mi ta hera esei ta e kaso. Masha bunita mes Wilhelmina Plein a keda, aki bo ta mira e bunita adornonan kaminda e autonan lo ku bai kompetí djasabra. 28 di mart i nan bo mester ta pa sostené e deporte aki, e deporte tan gustá aki na Kòrsou, drag racing. Aki nan bo ta mira e foyeto ku nos ta kompartí. Karetanan ta kuminsá for di mitar di sinku pa mitar di diesdos. Ora bon funshoná for di diesnuebe shete tres. Drag Racing Association ta aportando na Kòrsou. Esaki ta informashon i detayes di e seriesnan. Subi nan plataforma di Facebook, Instagram pa bo ta na altura di tur loke e karedanan ta, kategoria, orario, etc. For di djasabra 28 di mart 2026, Curaçao Drag Race, bo mester ta na Ronde Klip pa bo ta tende e sonido duronan di e motornan zona. Otro deporte di bringamentu, aki na Tele Curaçao bo a mir'é, nos ta promové e disiplina aki tambe, Honor Fight League ta bèk aki na Kòrsou, aprel Pa bo ta pendiente esaki ta e peleanan di yunan di Kòrsou, bo ta mira un David Hawker, un un yu di Kòrsou internashonal, Tom, ku ta bai bringa kontra di Tom Theocharis dia 18 di aprel den WTC. Kos ta kuminsá for di mitar di seis tur kos ta kuminsá ranka sali. Honor Fight League, bo konosé esaki ta mas i mas di e yunan di Kòrsou, Rutsel Zenagal ku ta bai bringa kontra di Sharif for di Turkia, Ben Mabruk. Taki tambe ta un di e peleanan. Ta bai tin damasnan tambe riba mas informacion detayenan bo ta mira riba esaki tur e e dos damanan ku lo bai topa otro den riba e stage dia 18 di april 2026 un heavyweight un un anochi tremendo di bringamentu e disiplina aki ku ta hopi tan gusta aki na Kòrsou kickboxing etcetera i Muay Thai tambe ki mas tin tur e disiplinanan di bringa karate taekwondo MMA awe tur e mixed martial art esei ta e lokual ku nos ta promove mixed martial art 18 di april bo mester ta den WTC pa e gran evento aki nos ta ban Merka Vanessa Mercera first team all American un yu di Kòrsou sakando kara riba vèlt di atletik algun imagennan ku nos ta kompartí huntu ku Kòrsou bo ta mira Curaçao Vanessa Mercera huntu ku famia. ku ta sostené Kòrsou, bandera di Kòrsou tambe naturalmente di diferente disiplina. Un pabien ta bai na Vanessa Mercera ku ta hasiendo un tremendo papel aya na Merka, First Team All American no ta wega shona. Imaginá bo hopi top bo mester ta pa bo yega e titulo aki y Vanessa Mercera sigur nos ta orguyoso di dje ku ta hasiendo un tremendo papel riba den escenario di atletiek ku tremendo pabien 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 Vanessa y sigur ku sigui ku e bon trabounan ku el a bin ta hasi. Colegio Alejandro Paulo tin su Blue Wave Team ku tambe ta profilando dies minuut pa ocho. Rapidamente nos ta pasa riba e nota positivo aki y bo ta mira e hobennan ku ta praktika e deporte di futbol. Un danki na mayornan, lidernan, guianan, boluntarionan ku ta sostene e hobennan y motiva nan pa sigui hasi deporte apesar kon kayente ta pero tog nan ta hasi esaki. E Blue Wave di kap ku ta hasiendo un bon papel i djise den Kur Futsal tambe nos ta para ketu riba esaki. Un tremendo ambiente ku tin di futbòl. Esaki ta e futbòl fibrashon ku tin aki na Kòrsou. Tremendo esei sigur sigur ku nos tin pa kompartí ku abo telebidente. Ban mesora pa Kur Futsal prepará e hóbennan pa futuro i deporte. Laga mi wak aki na Kur Futsal. Algun potret ku nos tin por kompartí ku abo den stadion. E stadion ta Stadion Odulio Williams na Suffisant. Anto den salia Niels Liberia. Den salon di Niels Liberia aki bo ta haña e weganan di e hóbennan ku tur kos tur kos a kuminsá ocho or di anochi, binti di mart i diesnuebe i binti di mart. Mañan ku Dios ke i otro mañan bo ta mira e hóbennan aki, nos estreanan, nos hóbennan talentoso ku ta Nan ta hungando tambe den teamnan lokal aki na Kòrsou, por ehèmpel Sitox, Seastar, Atlético Saliña, Victory Boys, SUBT. Tin movishon, tin movishon. Awor aki den e Salon di Fama esaki ta pa rebibá e e kur futsal ku pa bin bèk pasobra nos por partisipá riba plataformanan internashonal tambe shonnan. Ke men esaki ta e hóbennan ku ta hasiendo un bon papel. Danki na mayornan, danki na guianan, coachnan, tur e lidernan ku ta sostené e hóbennan aki. Un saludo pa ta bai pa Kur Futsal, Federashon di Kur Futsal Kòrsou, huntu ku IMF ku ta sostené esaki. Presidente Elton Carolina, kò bai? Kon ta ku Elton Carolina? Un hende mir'é, kualke hende ku topa Elton Carolina no shonnan, mi sa ku e ta drùk bezig organisando weganan, pero bis'é skarbay ta busk'é, no pon e yun kaminda. Un ta pasó Jermon no t'ei, bo no ta wak mi drechi. Bo komprendé? Asina nan ta. Wanneer mi yega un kaminda, e kau bai ku Jermon. E kau bai ku Joanne. Mi ne kombo. Mi ta ku ami mes, bo brother. Nos ta bon ku otro. Ami no ta konta anto. E kumbida Jermon pa mi. Kon yam'é? Kuantu aña e tin? Saludo pa mi brother Elton Carolina. Shona, si bo sa mir'é, Laga mi sa ta ora Shormon ta banda mi para so e ta reacciona, ey cu mi da ki ey ey e ke sa tur cos, e ke sa tur cos, tur hende ta asina, saludo pa mi brothernan di Curoil tambe, anto tambe pon stacion di Emmastad. La sa bo bon ki mi ke mera, la sa bo bon ki mi ke menciona, ban pronostico di tempo cu mi a habi den edicion di Bon Moro Bo Dia. Ah, ma nos ta ban Venezuela berdad, WBC, Venezuela bira campeon, sorry Ramon Rodriguez, eh eh. Sorry guy, Don Ramon, venezolanonan celebrando, ban p'e pa e reportahe di WBC, Venezuela campeon titula, des es un tremendo periodo di WBC cu tabata tremendo. Akinan na Caracas cu tabata celebra, ban scucha e euforia aki, ban, ban scuch'e. Ay! Celebrando amor. Muy buenas noches, nos encontramos en la Plaza Alfredo Sadel de las Mercedes, donde los venezolanos vieron ganar a su equipo, a Venezuela, en este histórico partido del Clásico Mundial de Béisbol, tres carreras por dos a los Estados Unidos. Desde hace 85 años, en 1941, cuando Venezuela derrotó a Cuba en el Mundial de Béisbol, Venezuela no había vivido un hito histórico como este. Definitivamente, no solo en el país, sino en todos los países del mundo donde hay un venezolano, están sin duda celebrando. Millones y millones de venezolanos que han tenido que emigrar están viviendo esta gran emoción de obtener este triunfo del Clásico Mundial de Béisbol. Además que el béisbol es para los venezolanos definitivamente el principal eh, deporte que celebran y disfrutan. Aquí en Caracas, obviamente las calles quedaron vacías, todo el mundo estaba o en sus casas o en las plazas viendo el partido. Ustedes ven el ambiente que se vive aquí en la Plaza. Alfredo Sadel, que ha estado repleta, repleta de miles y miles de eh, venezolanos que sin duda estaban ligando a su partido. Fue un partido de infarto definitivamente porque en el octavo inning Estados Unidos logró empatar 2 a 2 el marcador y esto sin duda puso el nerviosismo. Aquí no se escuchaba ni el sonido de una abeja y justamente después vino esa nueva carrera por parte de Venezuela que llevó este marcador a tres carreras por dos hasta que terminó el último out. Definitivamente Venezuela hace historia y sin duda será un hecho que une al pueblo venezolano dentro y fuera del país. Desde Caracas, Venezuela, Beatriz Adrián para la Alianza Informativa Latinoamericana. Ay, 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 mi ta gusta ora e colombianonan ta sostene venezolanonan. Celebracion na Caracas pabia na Venezuela prome bia titula como campeon di World Baseball Classic. E un World, World Baseball Classic 2026 nan tremendo. Bo ta sinta na bo punti stoel pa bo wak e weganan aki. Cada wega ta mane nuebe inning, dos out, dos strike. Esei tabata e e gevoel ku bo tabata tin durante e partidonan aki. Sigur ora Venezuela, Santo Domingo, ma Italia tambe a hunga hopi bon, Italia a bin duru, Merka tambe a struggle un tiki aki pero a gati a yega i Santo Domingo, no papia mes di e ekipo di Santo Domingo ku a wow, eksplotá World Baseball Classic, lamentablemente e picheo di Merka tabata muchu duru pa e dominikanonan i ya, dominikanonan tambe bai laga hòmber na base no, base yen nan bai laga hòmber na base i si bo no hinka kareda bo no ta gana, esei semper ta e kaso ki men tremendo World Baseball Classic e ta bira mas i mas mas i mas gustá pasobra ta manera bo sa the best of the best di den mundo di beisbòl i ta p'esei bo ta mira dikon Major League Baseball ta difísil asina kishonan. E ta hopi hopi di ta tur hende por yega i ta p'esei nos tin nos yunan ku di Kòrsou tambe pero ey wow un torneo bo hemut ta yena hopi great tremendo di mira e ambiente ku tabata tin ayera na Houston tambe na Miami. Pendiente pa mas reportahe naturalmente di Glenn Thomas ku ta na World Baseball Classic. Kisas nos ta haña un relato final di Glenn Thomas. Tele Curaçao Multimedia un bia mas te haya pa trese informashon i detayesnan. Bo ta mira selebrashonnan di venezolanonan aki den trasfondo ke Dubai. Bo ta mira otro un vibe tambe ku tin na Caracas. Mi ta pendiente pa mi bai Caracas. Cedric, prepara avion pa mi pa nos ban Caracas ban selebrá ku e venezolanonan. Mishonan, asina di e forma aki nos a traha e riba e fun-miles-nan di mi koleganan. Riba fun-miles di mi koleganan mi ta traha asina aki, shonan. E, tres minuut pa ocho, ban pa weer. Ban pa pronóstiko di tempu. Awe nos ta ban wak Kòrsou, Aruba, Boneiru. Solo ta bria pa nos tur, 26 grado, esei ta e grado ku meteo ta kompartí na e momentunan aki ku nos. Si nos wak e pronóstiko di shete dia, ha, awe ta 26 pa 30 grado, awe 18 di mart, awe ta Zion Skarbaai su dia. E ki sa ki ki signo tin Rashid? Ki signo e temporada aki? Laga mi sa. Wak e signo pa mi. Si. Ta masha hende hasi fiesta mes. Un saludo bai pa Dustin Capriles tambe. 26 pa 30 grado shonan. Danki Kamer di Control pa comparti meteo ku nos. Nos wak mas tempo. Kiko tin Hulanda, Holland, dos minuut pa ocho. Laga nos wak. Holland, ok. Den Helder, 12 graden. Groningen, 13 graden. Leeuwarden, saludo pa mi hendenan di Leeuwarden no bu. Nan ta on, nan ta on. Si, mi hendenan di Leeuwarden ta on ku nos. Bo ta hende Rashid. Rotterdam, No por keda afó, diestres grado, Eindhoven tambe diestres grado. Piscis, e temporada di Piscis, un saludo bay pa Jeanette Scarbay, Dustin Capriles, saludo bay pa Dustin, mi hernan di SVB, Dustin Capriles di fiesta, 45 aña, no hasi wega. Zion Scarbay, para keto amo, hasi wega amo. Danar toch tambe ta di fiesta, nos ta celebra conhunto shonan, conhunto, dushi ambu, sinti e vibe aki amo, shonan, nos ta ban pa un break comercial, pasobra nos ta ban hiba un entrevista interesante, segun mi ta señor Gilbert Doran ta hunto cu nos awe den studio, nos ta ban para keto riba e tema di Para tra hopi ora riba pia. E por ta bo mama, e por ta bo tanchi, e por ta bo kasá, e por ta bo yu muhé. Kiko bo ta pensa di e situashon ku tin awor aki den nos sektor laboral? Kaminda tin ku para hopi ora riba pia i no papia mes di e pago. Ban pa un break komersial, sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Bo tambe por interkambiá huntu ku nos. Ami ku señor Gilbert Doran ku ta parlamentario pa Movementu Futuro Kòrsou. Ok? Hey, kontentu ku bo ta huntu ku nos ketu bai den Bon Mòru Bon Dia edishon di djarason 18 di mart 2026. Manera mi a indiká bo promé ku nos bai e korte komersial, nos a ban trata un tópiko ku a bin ta hala hopi atenshon despues ku parlamentario señor Gilbert Doran di Movementu Futuro Kòrsou a bati alarma mirando situashon sigur den pakusnan, den sierto tiendanan etcetera ku bo ta mira personanan Oras i oras tras di pia, riba pia, riba pia, riba pia, esei sigur por tin su efektonan kuné, tantu bo salú mental i tambe bo salú físiko, i ta p'esei naturalmente nos a invitá un terapista tambe pa splika bo en detayes kiko e efektonan por ta, ku ta señor Sander Schelling, ku ta un fisioterapista, i señor Doran tambe naturalmente no mester di introdukshon. Mor bon dia kabayeros. Señor Doran, un topiko ku bo mira tòg ku el a haña su akogida, su atenshon, i nan ke men, ey, bèrdat, kiko ta pasando aki? Kon bin bo a yega na e resumen? Bon, bo sa na diferente televidentenan un felis meinta pa boso tur, un felis meinta tambe na señor Sanders. Mi a tuma nota ku Ora mi drenta diferente botica, supermercado, perfumerianan pa cusnan, anto semper bay y cuando bo ta haña bo cu un trahador ta dor cu nan sa bo ta parlamentario, ta hala, bo sa, bo ta mira cu nan ta hala hala cerca, anto cuchi cuchi nan ta los e comentario. Un preocupacion anto. Sí, no, sí. Chibi, bo no por haci nada pa nos, kico asina? E, e asunto di para ocho riba pia kendo tin be nos no por ni come, e cos aki no por. Anto ora e comentarionan of e, e remarkenan a cuminsa bira asina tanto, mi di no, a yega momento awor si pa sali ki cos aki den publicidad. Paso ta un acto abusivo e ta, Ta un acto di, mi ta hasta mar'é na esclavo, esclavitud, bo ta ultraha un trahadó. Ke men, e ta imposibel kon bo ta pone un hende, anto den mayoria di nan, ora bo mira bon e gran mayoria, e ta konta generalmente hòmber i muhé, pero e gran, e porsentahe di mas grandi ta e ser femenino. Ku nan ta pone para riba pia ocho ora nonstop, anto mas erg ta ku den sierto situashon nan no tin mag di ni break. Òf te ora nan break mes ta un par di minüt nan ta haña pa nan kore bai break, tin di nan tin ku hòrta shòt, bai tualèt, den tualèt, den tualèt, ranka pita pan pa nan por kore bin pa nan tin energia pa nan por sigui. Ku tur e konsekuensianan. Mi tin hasta un historia. Di un dama ku tabata en espera di un baby. Na momento ku el a yega na su seis luna, el a pidi e doño di trabou ku e por haña un kruk, e ta un kahera. El a pidi e doño di trabou ku e por haña un kruk pa e por lèn riba dje debí ku nos tur sa e situashon di hende muhé dado momento ora nan yega ekis luna hopi di nan pia ta hincha, anyway tur e asuntunan ku ta bin aserka. E doño di trabou a ning'é redondamente. Anto ke ke debe di hasi? Di dien su ontslag en kita for e trabou. Un señora ku ta pendiente pa un baby, nos tur sa ku tin gastunan hoy en dia, den mayoria kaso hòmber i muhé ta traha, nos tur sa kosto di bida kon a bira. Dus bo ta pone un hende tuma un akshon ku e mes no ke, pero obligatoriamente tin ku tum'é paso e ke kuida su salú. I salud di su baby, logicamente. Anto un acto asina que no ta un acto di abuso e ta. Pa bo ta permiti ninga e persona un kruk, lag'é bai cas numa ki bo tin ku nes, so abo si ta kla kaba. Anto e manera di actua di ya ta bo mester sa kiko bo ta hasi. Anto mi ta bisa e cosa aki ta falta di tur respet, di tur empatia, di tur Trato humano ku ta eksistí ku por tin. Nos a bira ta heredá yen kos bon. Ami no sa unda e a sali pa heredá e akto aki, pasobra ku mi ta kòrda te un mi ta mucha, ku mi ta bai supermerkado ku mi mama, ta tur hende tabata haña chèns di sinta, tur kahera tabata sinta i tin dje supermarketnan te awe nan ta eksistí. Ke men, loke mi ke yega na dje, mi ke un hende splika mi, mi ke un dje komersiantenan splika mi, Ku dado momento ora bo a sinta e ta kita un par di por shento for bo sabiduria, sabiduria, for bo inteligensia, ku bo ta bai traha mas malu. Esei mi ke puntra. Ku e kahera ei, ora e sinta, e ta konta robes por ta, anto ora e ta pará sinta konta robes. Pasobra mi no por komprondé un akto asina aki kontra un ser humano, anto den mayoria kaso e ser femenino. Naturalmente, señor Durán, bo ta bai hasi bo investigashonnan, bo ta bezig kaba esou, e search. Mi ta kere sigur promé ku bo periodo ku bo bira polítiko mes tin E personanan ku ta trahando riba pia asina di e forma aki, unda e kos a bai robes? Unda unda e sektor laboral ta pa protehá nos hendenan? Unda kiko ta e situashon? Bo sa ta p'esei mes, eigenlijk m'a pidi un ora i pregunta, ku ta un reunion nos tur sa ku e ta tuma lugá den un ora, kaminda e parlamentario tin oportunidat di trese su preocupacionnan dilanti, haciendo pregunta directo na e minister y haña contesta mesun dia. Esey ta e seccion nobo cu nos a bin cune den parlamento, ya conoci, yama vragenuur of ora y pregunta. Pero el a worde nunga paso a considera, presidente y tambe cuerpo di grefi a considera cu ya e un topico cu ta noticia, so mester ta asina e regla ta, e topico mester ta noticia anto pa bo pick e up. Anto ami a hiba un deliberacion ultimo cu kina mi di cu na dado momento mester ba mishi den regla paso un politico of e parlamentario tambe por haci un noticia noticia. Natural. Por a coge informacion haci e noticia paso hopi be e informacion ta yega cerca dje. Dus e tambe mester tin derecho haci e noticia anto pa e bira pa e oportunidad di ta un vragenuur. Den caso aki numa, door cu el a worde nenga, el a bira un noticia toch? Anto, el a haña mucho mas atencion awor tambe, ke men ya nan ta bisa nada no ta pasa por nada. Anto, p'e motibu mi a traha un, un, hasi un vragenrecht awor ei, ku ta un karta manda pa minister, Kaminda bo ta hasi bo preguntanan di preokupashon, trese bo punto tambe dilanti. Minister di SOE, señora Charetti America Francisca, di e kaso aki? Eksaktamente, señora Charetti America, momento ku el haña karta, el a hisa telefòn yama e mesora i di ku mi Djibi, mi ta na bo shen por shento rason, mi ta sostené e lucha aki ku bo, anto mas pronto posibel bo ta haña kontestanan, anto mi mes ta konsehá bo pa yama un reunion riba dje. Di kual ta den mi kabes kaba tambe pa mi yama un reunion karakter públiko, reunion públiko, Kaminda lógikamente nos tin oportunidat pa pasa un moshon tambe. Ok. I naturalmente televidente, bo tambe por partisipá na e e interkambio ku nos ta hiba ku e dos kabayeronan na 565 5888. Hasi bo pregunta, hasi bo pregunta libremente tokante e tópiko aki ku bo ta tuma nota di dje, bo ta sintié, Bo tambe a hiba interkambio ku e personanan ku ta traha den establesimentunan aki. Bo tambe ta mira e inhustisia aki. Mi sa ke ta toka bo tambe ke men dal bai ku bo preguntanan. Nos ta ban seka señor Sander ku e efektonan, kiko por tin efektonan ku bo kurpa, bo salú mental, físikamente, un persona para ocho ora stret riba su pia, sin break, sin nada, señor. Mi nomber ta Sander Schelling, mi ta hefe di e departamento di fisioterapia na Curaçao Medical Center. Pa kuminsá, nos kurpa no ta traha pa mantené un houding státiko di ningun forma òf manera. Promé ku mi kuminsá over di e klagnan, e richtlijn ta kada 20 minüt un hende mester por dal un kaná pa sali for di e houding físika ei. Kada 20 minuut. Kada 20 minuut. Un hende ku ta para kada 20 minuut mester por haña un chèns pa dal un ròntje sikiera un sinku minuut pa e kurpa haña un chèns di rekuperá. Klagnan ku bo por haña ta platvoet, problema ku sirkulashon, spataders, klag ku rudia, heup, lomba. Dus eseinan ta foral e klagnan di onderlichaam ku ta dor di para hopi riba pia. Sirkulashon di sanger tambe? Sirkulashon di sanger. Dikon? Bo kuit, bo tin bo kurason, bo tin bo middenrif, bo tin bo kuit. Bo kuit, kada bia bo stap e ta pòmp e sanger den e kurpa. Si? Imaginá bo para ketu, bo no ta pòmp, unda ta sanger ta bai para sinta parti mas abou di bo kurpa. Wow. Sí. Mirando tambe ku nos arbeidsbevolking ta mirando mas bieu, ku ya tin mas klacht ku sirkulashon, mas klacht ku wesu, ku pia, ta sumamente importante pa nan haña chèns kada pa kana kada 20 ora i sinta kada ora un ratu pa aliviá e wesunan i laga e kurpa bin bei. Mester tin un balansa semper entre produksi i rust. Si tin un desbalansa, físikamente lo bo bai atras i haña keho. Bo ta haña mesora of bo sinti sintomanan? Personalmente, ora mi a kuminsá traha den CMC mi ta ta bisti sapatu robes, tur dia mi ta ta bai klacht ku doló di rudia, doló di lomba, tur dia. Si bo no tin de juiste schoenen zeg maar of de juiste arbeidsomstandigheden klachtnan bo ta bai kas tur dia. Anto e úniko ora pa bo rekuperá ta si bo ta drumi plat riba kama. Anto mas bo edat subi, mas tempu bo mester pa rekuperá. Dus si na trabou bo por richt in ku mi tin ménos belasting riba e kurpa, ya na kas mi por funshoná mas mihó i mi mester ménos tempu pa rekuperá pa mi por kuminsá frèsh siguiente dia. Juist, juist. Bo mira televidente i radio oyente tambe ku ta skucha nos e efektonan ku tur esakinan no por trese. El a bira notisia, e ta notisia, e ta impaktante i nos lo ban traha riba dje. I señor Gilbert Doran a dal e prome stapnan kaba den e fase aki. Señor Doran, ora nos wak kontrakt di tipo di trahadónan asina aki, mi sa ku bo a wak den nan si òf no. Tin nada di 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 proteccion di nan. Proteccion? No work, no pay, ta ta ta. Si, exactamente. Hopi di nan ta nul uren contract tambe. Cos, otro cos na moda awor aki tambe, lamentablemente. Hopi di nan. Bo tin tambe manera pa bisa no work, no pay. Si nan no bin traha nan no ta wòrdu pagá. Tin asta companianan ka cambia nan contrali sali di un salario pa ora. Fiho, nan ta paga bo, dus laat mi bisa un vaste salaris. Oké. Nan a kita nan for dje, anto hasi nan tur losse arbeiders, mane dus no work no pay etcetera. Mayoria kompania tambe a tuma e akshon ei. Esei ta nifiká ku ora e persona mèld su mes ziek? Ziek e no ta wòrdu pagá. Ora e tuma un dia òf dos dia, sinku dia di vakashon, E no ta wòrdu pagá. Ke men, mi ta bisa den binti 26 tin asina tantu abusu laboral ta tumando lugá mas ku nos mes por ta pensa, no? Tin asina yamá tambe kompanianan ku si ta derbei aserka ku a adaptá salario tempu di covid nunka mas a bini bei tampoko awor ku tempu a mehorá. Nan a keda pará i nan tin hende ka kita for e trabou Pa e motibu ei, hendenan ku tin diesocho, binti aña ta laborá na un kompania. Dus, otro akto, pero e akto mester mas atenshon awor ki meresé mas atenshon awor ki, atenshon agudo, ta e akto di abusu aki kaminda nan ta obligá e persona di para riba pia. Poko dia mi ta drenta un botika, e botika ta blo bashí, mi ta úniko kliente e momento ei. E mucha muhernan tur dos, tanto e kahera komo e jefrou ku ta sirbi bo, para riba nan pia asina aki, man krusá. Dikon man krusá? Nan no ta imagina i lèn. Pasobra tin un persona ku ta para lur tambe pa bai bisa ku si nan lèn. Mira wak kon erg e kos ta no. Ke men ni lèn nan no por lèn pa bisa e damita ku ta traha na ka lèn riba e toonbank òf e otro mucha muhé bo sa bira lèn su skouder bo sa no mag no mag nan di ku keda sèk pará riba nan pia. Anto e akto aki maña asina abusivo mi ta bisa dikon hende tin ku trata hende asina dikon kiko ta e motibu Mas ta hasi un pregunta, m'a pidi masha disculpa y m'a bisa na diferente ocasion cu tur respet y cu demasiado respet, pero e comerciantenan aki mi ta kere nan tur tin un señora mama. Anto mi pregunta ta cu si ta nan señora mama nan ta ser haci asina cune, pues e acto abusivo aki ta ser tuma lugar contra nan señora mama, con nan lo haña e acto ey? Pasobra nan si ta aplikande ku señora mama di hende i ku yu di hende. Yes. Dikon? Why? Paso abo tin e moda, paso abo tin e forma, paso abo ta sufisiente oké kaba, anto e persona ta den nesesidat, paso hende ku ta traha paso e mester dje sèn. Yes. Anto bo tin ku tuma e akto arogante i kontra dje, e akto abusivo i kontra dje, mester dje sèn, mi ta trat'é komo katibu. Ultraha e trahadó. Dikon? Esei ta lokual ku si nos bai traha riba dje konhunto. Pero kon nos por duna tip na personanan ku ta na e momentonan aki skucha nos? Dòkter di indiká bo por para kana sinku minüt etsetera si bo si nan por. Awendia nos a skucha di señor Duran ku ni esei nan por hasi. Pero kiko ta e mihó manera pa mitigá? Tin un bon sapatu semper ta importante. Si bo tin problema ku sirkulashon, steunkous, si. I verder tin hopi informashon nos por duna tokante staan, aktief staan, pasief staan, ki oefening mi por hasi òf kon mi por kantel mi bèken, kon mi por para pa mi kurpa ta mas saludabel i mi no bai belast sierto parti mas ku otro. En general, nos por konkluí ku para mas ku binti minüt stret no ta bon pa salú, maske bo tin steunkous i tur kos, bo tin ku mobilisá pa e kurpa por haña chèns di sirkulá. Steunkous, bon sapatu, aunke si ta. Sapatu ta importante, hopi importante. Steunkous i verder ta bo houding, kon bo ta para, si. I e otro, komo fisio, movishon, movishon, movishon. Sinta rust, move un tiki, para un tiki. Bo no por bringa kontri para kuarenta minuut stil. Mi imagina bo ocho ora. Imposibel. E ta tumando lugar. Anto derbij sin kome, eh? Sin kome. Hopi di nan no mag kome. Of te nor bo hay un break mes, bo ta wòrdu tratá manera un un basura, tambe nan ta eyfo bo tin ku bai boy un palu of loke sea, tin di ku sinta bou, so no tin un mesa ku stul pa nan por wòrdu tratá manera un ser humano desente, tin di ku sinta bou kome, ke men tipo di tratonan di abuso asina ki ta tumando lugar. E ta hopi mira. Nos tin danki televidente y radio oyente pa bo preguntanan, hasi bo pregunta naturalmente libremente, ora bo tenele Konsinso ku a riba e punt ke kòmba nan pa mi si. Bon, nan ta puntra señor Schering aki, ora mi yega kas despues di traha asina aki, kiko ta e mihó kos ku mi por hasi? Baña ku awa kayente òf ku awa friu? Awa kayente. Awa kayente hopi bia dor ku nos ta para nos ta hendo lo e wesu pero tambe nos spiernan ta bira stijf. Ok. Sí. Anto, un baño cayente, pa hueso un baño frio ta bon, pa e musculo un baño cayente ta bon, pa stimula e circulacion di e curpa. Ok. Sí? Ja. Verder, ta, bo tin cu drumi un rato, bo tin cu rust e curpa, bo tin cu baha tur e presion for di e huesonan, bo sa? Dal un baño cayente, drecha, drumi cama un rato, subi Even half uurtje, drie kwartier, rust e kurpa, bai preshon for e pia, e rudia, e lomba i despues bo por kuminsá aktivá bèk. Pero si bo tin ègt doló di lomba, ta e nachtrust so ta yuda bo. Si no bo tin ku da remedi, anto mi ta kere niun hende no ke biba riba remedi. Ta anochi nos ta rekuperá, nos tin ku drumi bon. Riba un bon kama of bo ta bisa bo sa mi plata bo riba un. No, un kama ta sumamente importante. Si. E tin, nos por papia hopi topiko over di drumi tambe, bo ta drumi riba banda, kon bo ta, ku kuantu kusinchi bo ta drumi, kon bo ta sostene bo lomba pa e lomba keda recht ora bo drumi, si. Pasobra si bo lanta stijf ya bo sa ku bo posishon di drumi i bo no a rekupera sufisiente. Wow. Dus nos tin hopi tópiko, nos por papia over di sapato, over di stahouding, zithouding, slaaphouding, kon bo ta rekupera mas mihó. Pero de basis ta ku Minister Doran ke trese ménos belasting, mas balansa bo trese den bo oran di trabou, ménos bo mester rekupera na kas i mas bo kalidat di bida Ta mas funcional y mas mihor despues di trabou. Un hende riba edad di cuarenta aña ta recupera mas dificil? Sigur. Si? Sigur. Mucha yongnan semper ta recupera mas mihor. Pero tin tin hopi cos, tin hopi tema cu nos por papia erover. No, nos ta invita si os keren otro bia bo duna bo sigur un ora pa nos splika esaki pasobra ta interesante ta hopi. Djis konta si bo ta ocho ora riba pia. Kuantu binti minüt tin iden? Si si bo a kita di kada ora tres bia ku bo a kana, ya bo tin un ora i mei mo di bisa ménos pa dia ku bo a para statis. Imaginá bo e impakto ku riba bo kurpa. Dus kada tiki minüt ku bo por kita for dje houding ta sòru pa un rekuperashon mas mihó, un kalidat di bida mas mihó. Korte termijn, pero tambe lange termijn efectnan cu ta wordo evita. Yes. Na Hulanda na, segun mi ta indica aki Albert Heijn, nan ta sinta, ta si nan ke, nan ta para, ta ki falta Kòrsou. Abuso, nan ta indica aki señor Doran, sigui asina, bringa pa e pueblo, bo ta riba un bon caminda aki. Bon, mi tin cu bisa acerca tambe, mi ke gradici tur coleganan di Parlamento pasobra na momento ku mi a lansa e esaki den aire, e topiko aki, anto ri maya yamada asta di koleganan, no di nos frakshon, di oposishon asta ku bisa mi konta ku nan sosten shen, pasobra bèrdat e ta un akto abusivo, anto konta ku nan. Ke men dado momento ora nos bai bini ku e reunion públiko aki mi tin sigur ku nos tin Sosten laga mi kuminsá na bisa di 99%. Natural si ta un bon. Ya, mi tambe ta bay puntra señor Doran riba esaki. Televidente ta puntr'é of radio oyente por puntra señor Doran ki dia nan ta kuminsá traha riba e leynan laboral antiguo. Sí. Esei tambe lógicamente ta un ku nos mester traha riba dje. So e leynan ta hopi antiguo, bèrdat. I, pero bo mesa, nos kambio di leynan Esei tambe ta bon pa trese dilanti, no ta sosodé un dos tres. Ora bo trese kambio den un lei, e tambe ta tuma su tempu pa e kana su kaminda, pasa na tur e portanan ke tin ku pasa, Raad van Advies, etcetera, ser noem maar op, pa e yega serka nos bèk, pa wak ku tur kos ta oké, despues pa e bai gobernador, etcetera. Ke mester tin su kaminda na e kana, e ta dura. Den e kaso aki, ami a proponé, meskos ku mi a proponé bia pasá, di e asuntu na 2023, ku Tambe ta un akto abusivo ku ta tuma lugá ku no tabata permití òf te ainda tin tin pa ku si ta hasié òf sitionan ta hasié establesimentonan ku no ta permití e persona bai tualèt. Enton ki ta pasa por ehèmpel den un botika bo tin un hende di edat ta bai buska nan remedio etsetera tur ora bo ta hende hasi un fabor anto ki ta pasa si nan tin problema ku blas òf problema ku nir òf problema ku tripa loke sea ku Por tanto hende delicado y banda cu na momento cu e haña orina e no por want'é, e tin cu sak'é, ta ninga hendenan aki redondamente gewoon di fia nan toilet. Anto esei na binti 23 riba mi peticion ministernan a traha un MB, Ministeriële Beschikking, caminda ta bisa cu bo mester, toiletnan mester ta accesibel, ke men hopi hende no sa, ke men ora bo bai cu nan ninga bo, Tin e ministeriële beschikking ei. Tin un MB kaminda ta bisa bo ku bo mester por fasilitá e kliente tualèt. Oké? Esei ta un. Anto pa nos bai na esaki ta den mesun straatje asina ei, den mesun hanchi asina ei. Nos lo bai ku esaki kaminda dado momento bo tin ku traha un ministeriële beschikking, un MB, despues bai konsentrá pa kambi'é den lei mes, ku ta tuma su tempu, pero pa agudo. Pa e tuma luga urgente, nos mester pas'é via di un MB, anto pa e por tuma luga urgente, anto pa obligá e doño di trabou tende e persona ki mester haña despues di tantu minüt un ratu pa e sosegá awor ki nos a tende di señor Schelling ku dado momento despues kada binti minüt e mester por rust. Nos haña un informashon mas aserka danki p'esei. Anto ta bai obligá e doño di trabounan esei lógikamente, pero loke ta mester ta optimal i esensial ta nos handhaving, nos kontròl. E kontròl ku mester ta na su lugá i lei pa yuda nan tambe aktua den e kaso ei. Pone doño di trabou i para ocho ora, dies ora stret riba pia sinta wak E nan no ta para ketu. E tópiko aki ta inhumano en bèrdat. Werk aan de winkel, nan ta indiká na señor Doran. Bon dia, mi a para 32 aña na trabou pará na Pakus, Plus Supermerkado. Awor mi ta sufri di sirkulashon di sanger, di sanger malu, hopi dolor di pia. Sí. Si ta Sí. facts. Facts. Anto riba tin un bisti steunkous. Pero e klacht hopi bia nunka mas nan no ta disparesé. Eenmaal bo tin vaatlijden den e pia, bo por trata e símptomanan, pero e oorzaak ya, e daño ta hasí kaba. Ja, ja. Un televidente tambe indiká akinan, señor Doran, ku su eksperensia hopi bia ku bo hasi keho na SOE, e keho no ta keda, e ta bai den lachi, no ta yama el bèk, e ta yama nan no sa ta ken a trata e kaso. Manera bo papia di handhaving, nan tambe no si ban traha. Exactamente, si, ta berdad, berdad ma haña hopi keho anto ma papia cu den e caso aki nos minister encarga cu e asow ey, señora Charetti America, anto el a bisa mi berdad ta hopi cos tin pa drecha den e departamento ey, berdad cu ta cana hopi, laga nos bisa, slow y ta ser trata hopi nonchalant. Anto awor aki e ta bay trek tur e asuntonan aki recht, bo no ta cana den un dos tres otro pa bo yega eynan. Pero t'esei e mester i ta purba na haciendo awor aki. Un caluroso pa saludo pa señor Sander. Nan ta indica top fisio number one. Mi ta haci mi best. P'esei nos a invit'é tambe. Nos ta traha cu curason. Señor Donan, pa nos clausura, Kon lo bo ta picture inter e situacion aki? Bon, en todo caso, awor aki, manera mi a indica na inicio, mi ta wardando riba e contestanan di minister cu a indica mi muy pronto e ta traha pa mi haña nan. Na momento cu e contestanan, mi haña e contestanan, e carta trouwens ya ta traha caba, ta na momento cu e bin mi ta dine in, dis cambia e fecha of pone e fecha derbij. E ta den computer pone, dine in, anto pa e reunion wordo yama. E presidente primintí mi den e kaso aki tambe ku lo tin un reunion yamá sigur ku karakter di urgensia. Tremendo. Señora Sandra Schelling, tene agenda abrí, nos ta invitá bo pa sona hende hopi hende ke sa e situashon di sirkulashon di sanger i tur e detayesnan ku ta bini dilanti. Hopi tópiko tokante Hopi tópiko ku nos por papia. Sigur bo lo reuní tambe pa aklará kiko e puntonan. No, definitivamente. Bo ku mas sera konosí ku señor Sander, mi ta kere nos lo tuma kontakto ku otro Pa sigur pa mea mas informacion tambe for ariba e parti di salud. Ja. Bueno, televidente y radio oyente, esey ta un topico cu ta halando hopi atencion hoy en dia. Bo mes ta tuma nota di dje di cierto establecimentonan di supermercado of di pacusnan cu bo ta mira. Ora bo mira hendenan, personanan aki kisas nan trata bo un tiki skiu, un tiki mal bij pasobra kisas e tin doloi lomba bo no sa. Kisas e tin doloi pia of e ta cansa di e situacion bo no sa. Tiki pasenshi cu nan. E pa situacion inhusticia aki sigur ta bay tin un paro na dje ojalá en berdad cu locual nos a tuma nota di dje. Danki pa bo intercambio, nos ta pasa den nan, nos ta intercambia nan tambe durante e programa. Nos ta bay pa un break comercial y djis nos ta bay cu mas di bo. Mauro bon dia. Ey, nos ta bek den e edicion di Moro Bon Dia. Nos ta den nos sala di entrevista y bando entrevistanan masha interesante mes. Danki pa bo intercambio, e preguntanan cu bo a haci. Nos a pasele pa señor Doran y tambe señor di fisioterapeut, señor Schelling, pa nos trata e topico aki. E ta bay en su rabo, e ta bay en su desaroyo sigur sigur ora di drenta parlamento pa ban traha riba e ley aki pa proteha e ser humano cu ta Hopi importante. Otro entrevista ku nos ta biba ku dos dama promonente den nos komunidat ta direktor general di Polica Capriles Kliniek. Moro bon dia señor Gislen Saintje Maduro. Moro bon dia. Kon mi dice ku nos i tambe nos tin psicólogo manager Poliklinika Capriles i Yuda Boyu señora Jihan Rigaud Elage. Tópiko, 90 aniversario di Klínika Capriles, tur e retonan ku nan a bin enkontrá kuné atraves di bo telenotisia hopi bia ku nos a raportá kosnan ku ta sosodé einan, pero nos ta den e vibe di selebrá, tòg? Sí, korektamente. E vibe positivo nos ta mantené esei kuné. 90 aña, no ta wega, ta un entidat hopi importante den nos komunidat. Su importansia, señora Saintje? Mi ta kere prome ku nos kuminsá ku e importansia, pasobra importansia t'ei, pero mi ta haya ta bunita pa kompartí e historia i kon Capriles a a kuminsá. Pasobra ku en prinsipio ta na Ref tabata tin Montecristo ántes, ainda Ref, na Ref Awoki unda ku ta korende enanan tabatin antes Monte Cristo. Sí, ok, mm -hmm. ok. Anto Monte Cristo um, fe di dia ku nan a trahe, mm -hmm. e tabata mucho chiquito. Hè? Prome ke sei tabatin dollhuis, ku tabata di 1790, imagina bo. Mm -hmm. Anto um, mas den um, 18 30 nei nan a construi Monte Cristo. Pero ke a pasa, bo ta mira ku Monte Cristo tabata mucho chikito, anto una bes ku Otro sikiatranan a bini na aña 1933 nos haya nos prome prome sikiatra. Anto e di no, laga nos mester bai construi un caminda otro unda cu pashentnan por cana liber, nan ta nan tin un bunita tereno, e ta cerca di ciudad, hende por bin bishita facil. Anto asey Na kuminsá ku e konstrukshon na aña 1933 i kab'é na 1936. Anto eri bo por imaginá bo ku eigentlik na diesnuebe, diestres di aprel 1936, konvoinan a sali ku pashèntnan di Monte Cristo, anto nan a kore bini na nan e entidat nobo ku tabata Rustoord te Groot Kwartier. Anto esei eigenlijk pa nos ta e comienzo di Clínica Capriles, bo por bisa. E 13 di april ora nan a sali fei di Rif bini Kwartier. Anto loke tambe ta importante pa mi bisa ta ku kon bin e nomber, no? Pasobra Clínica Capriles, bo ta bisa Clínica Capriles, di unda e nomber a sali? Pero ta David Ricardo Capriles ku ta un yu Kòrsou ku a nase na diesocho 37 i el a bai studia ku su diesshete aña na Merka pa dòkter. Una bes el a kaba el a bin bèk Kòrsou anto el a traha hopi aña largu komo e armendòkter. Anto na 1882 el a wòrdu apuntá komo e médiko di Montecristo e tempu ei. Pa su tempu e tabata el a trese kosnan inovativo, ke men terapia laboral, i e tabata bo por bisa un outodidakta den sikiatria. Anto dòkter David Ricardo Capriles a kon ta bisa a keda traha einan te aña diesnuebe sero sero. Anto despues di esei e mes a pidi retiro, anto un aña despues el a fayesé. Pues e nòmber tambe ta duna honor na Esun ku a kuminsá ku sikiatria na Kòrsou. Anto ta ku un yu Kòrsou e ta. Anto, pero di mes den e temporada ku nos tabata na Kwartier, nos tabata un landsdienst, hè. Na aña ochenta ne a kuminsá, anto bo por bisa pa e tempo, tempo ku nos a kuminsá na Groot Kwartier, e tabata inovativo loke ta tin. Pero bo mester imaginá bo si ku ta 40 kama un ban di otro, kama di kòt. Anto na aña 80 a kuminsá bisa, oke no, pero esaki no, nos mester bai dilanti, nos mester hasi, nos mester tene kuenta ku e e ku e mundo ta sigui desaroyá. I na aña 1997 a kuminsá ku konstrukshon di e edificionan moderno, unda cu cada pashent tin su mesun espacio di su mes, un ta riba cama, riba sala, bo ta drumi hunto cu otro. Anto un otro cos mas cu tabata un cambio masha importante ta cu antes tempo cu e soeurnan tabata atende na rustoord, bo tabata Kon ta bisa repartí e pashèntnan a base di kon nan komportashon ta. Pues tabatin departamento di rust, tabatin departamento di half rust i tabatin departamento onrust. Anto no tabata e tempu ei ainda bo no tabata bezig ta wak kiko ta e diagnóstiko di e pashènt pa bo repartié riba departamento. Pues Ku e promé fase di konstrukshon na 97 el a wòrdu opgeleverd na 99. Nos a nos ta ta bisa por bisa kla prepará pa e drenta e e siglo nobo. Anto kiko a pasa e ora ei? Na aña 2001 nos a hasi e e traspaso di un landsdienst pa un entidat riba su kurpa, ku ta ku no ta di gobièrnu pero ku ta ehersé un funshon ku ta importante den komunidat. Asina e e trayekto a sigui, no? Wow, hopi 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 profundo, hopi historia esei ta pa bo tambe sa di un otro kos a kuminsá unda nan ta awe. Mi mes ta gusta e palabra Montecristo. No. Mi di bou Montecristo ta sona manera. Sí. Anto ainda nos ta tende esei tin ora den den comunidad. Sí, sí, e palabra a keda. E ora unda nos ta awe, señora Sentje? Unda e clínica ta awe? Nos ta hasi mas cu djis yuda pashent? Ki nos tin cu tuma nota di dje? Nos a sigui desaroyá. Capriles ta eigenlijk e instituto spesialisá den salú mental. Kesei mi ke men ku ademas di brinda e parti di ku nos por atmití kliente den nos klínika, den nos hospital, pasobra ta un hospital sikiátriko nos ta, nos a sigui desaroyá. Pasobra awendia un e salú mental e parti di drenta i wòrdu atmití no mester ta e parti mas importante. E ta un trayekto den un un e ta un parti den e trayekto total di duna kuido. Ki nos ke men? Si un hende den su mesun ambiente di kas e por wòrdu tratá, esei tin pa nos mas Mas mihó. Mas mihó. Pues nos tin teamnan ku ta ta bai na klientenan na nan kas. I ta duna tratamentu no solamente na e kliente pero na su famia, na su mama, na su tata, na su rumannan. Eh. Anto asina tin hopi mas, pero mi ta kere Jihan komo sikólogo lo por konta hopi mas. Sí, Jihan tin título di sikólogo, manager Poliklinika Capriles i yuda bo yu. I yuda bo yu. E para yuda bo yu a trek mi ei. Ki Yuda bo yu ta nos nos fundashon di ku ta hasi sikiatria pa mucha i hoben. Ta ta konsistí di di kuido ambulatorio, polikliniko i klinis pa ora mester hasi un opname di un hoben nos tin e opshon ei tambe. Anto yuda bo yu ondertussen tin djesinku aña di eksistensia bou di e danki na Capriles, danki na na tur e desaroyonan den Capriles durante e añanan djesinku aña pasá. Un dje desaroyonan klave ta ta ku a pone mas atenshon i dedikashon pa mucha i hóben pasobra a nota ku ku no por laga nan atras i wak nan tiki tiki dentro di un klínika di hende grandi. Anto esei ta un bon ehèmpel di kon Klínika Capriles a sigui desaroyá pero su su importansia den nos komunidat ta tambe ku e inovashonnan den sikiatria nos ta sigui mei ku nan. Dus antes un hende ta malu, e ta sikiatrikamente malu, eigentlik nos tabata saka nan for di e mente, nos kasi manera skonde, bo sa? Awor mi no den e klinika mes tabata tin servisionan humano, tratamentunan humano, pero komunidat tabata zonda nan af. Pasobra nos no ta komprendé. Falta di komprenshon, falta di konosementu di mes mes kos ku tur kos na mundu i tur áreanan médiko, kosnan ta desaroyá, nos ta komprendé mas, nos ta komprendé mas over di mente, over di selebro, over di kon salú físiko ta afektá salú mental, kon salú mental ta afektá salú físiko, i asina nos ta sigui adaptá e tratamentu ku nos ta duna. I awendia E tratamentu klíniko tin su importansia, sigur, pasobra tin ora ta nesesario pa un hende wòrdu opgenomen, meskos ku si mi haña pulmonia tin ora mi tin ku bai hospital, no tin otro. Pero nos a realisá i nos a bin ta desaroyá tambe un tratamentu kaminda hey, e tratamentu klíniko e ta un pousa. Nos no ta saka bo for e komunidat ta laga bo aden. Ta even pa bo por haña lokual bo mester i kaminda por bo ta bai bèk kas pa bo por sigui Ku bo tratamentu por sigui den bo bida i reintegrá den komunidat pasobra bo ta un parti importante den nos komunidat. I ku e desaroyonan ei nos ta nota tambe komunidat tambe ta un tiki mas habrí, tin mas konosementu, mas nos hasi, mas nos bin showsnan asina aki, mas ke nos ta bira nervioso, stèm ta tembla, nos por trese mas konosementu den nos den nos poblashon pa komprendé ku ku sikiatria i salú mental Ta un kos ku por toka nos tur, ke men un un trastorno sikiatriko e no ta diskriminá. Ta e no ta e no ta spesífiko pa ah no ta e tipo hende ei so òf ta tal hende so. No, e ta e por toka nos tur i nos tur tin ku kuida nos salú mental meskos ku nos ta kuida nos salú físiko. Anto e Klínika Capriles a bin ta ta spesialisá su mes den e kuido di salú mental pa ku trastornonan komo ta bisa kompleho pero den nos noventa aña nos ta nota ku hey nos tin ku keda nos tin ku bai un par di stap atras pa bisa hey e e importansia di salú mental nos no por keda sin tok'é pasobra maske nos ta spesialisá Nos por bisa hey tin bia nos por evitá sierto kosnan, nos por ta na tempu promé ku nos tin ku ni yega pa konsiderá un atmishon klíniko pasobra di mas hende sa ku hey tin sierto kosnan ku ku mi mester yuda mi mes kuné pa ku salú mental. Tin kosnan ku mi por hasi pa zòrg ku mi salú mental ta keda positivo, ku ta keda gezond, salú. I ora mi tin un krekeche, mi ku mi tin un krekeche ku mi kurpa, mi ta bai un dòkter di kas. Ora tin kiko ku ta ku ta mental, nos no tin ku skonde i keda sin atendé. Nos tin ku papia, nos mester di yudansa, anto ta p'esei tin diferente instansianan, inkluso Klínika Capriles, pa yuda. Ey, ta p'esei ta hopi importante pa nos hiba e kombersashonnan aki televidente, pasobra mi mes ta hopi ful kontra ora bo yama un hende loko, anto bo no sa kiko e realidat e persona ta pasa aden. Personanan ku ta sin ku bachi bistí, nèchi bistí traha di ofisina, pero tin un problema ku salú mental, ku mester keda tratá i aki ta buska yudansa tambe den esei i den inovashon tambe boso a habri mas pa esaki. Pasobra ta tur e ta toka. E parti di salú mental. I e parti kaminda nos tin ku para ketu tambe riba dje i e yudansa ku kon komunidat por yuda boso. E bia aki. Kon boso ta mira esei? Bo sa e kon komunidat por yuda nos pasobra lokual ku pa nos nos a bo ta bisa he bo a bisa tambe e palabra loko mi tambe e ta E ta hasi mi hopi doló ora mi tende hendenan bisa loko. E ta e ta diskriminatorio, e tin un konotashon negativo. Anto mi ta kere ku e e importansia, anto e e relevansia pa e komunidat pa yuda nos ta dor di sa i buska informashon over di salú mental. Manera ku Jihana a bisa, si un hende sa fe trempan ta ki e por Ki paso e por tuma? Ki e tin ku paga tinu riba dje? Kon e ta yega na un yudansa na tempu por por evitá ku algu ta eskalá ke mester yega asina leu ku mester atmití? Anto pa nos e aña aki di 90 aña hubileo nos a tum'é ku dos man anto tene duru no solamente pa nos bai selebrá, gewoon pa selebrá e 90 aña, pero espesialmente pa nos usa e aña aki pasobra ta henter un aña di selebrashon ku diferente aktividat ku nos ke bai konsientisá hende ku salú mental ta toka nos tur. Nos tin un hashtag di mi stima mi mente, anto e ta ku hende mester por sa ku e por yega bati na su dòkter di kas pa e por haya ayudo. E di dos ta en bèrdat nos ke ademas kibra ke tabú. Bo ta mira ku ainda tin hende tin tabú pa ku salú mental. Por ehèmpel? Mi ta bisa un hende a hayel den un krísis, e mester a wòrdu atmití na Klínika Capriles, el a sali Un siman despues paso el a stabilisa, tuko ta ok, e ta e ta on the right track, e ta topa un bisiña, dikon e mester bai gaña? Pasobra bisiña ta bisa, hey, kon ta masha dia mi no topa bo, ta unda bo ta ta? O si el a kibra su pia of el a drumi un siman na CMC, si e ta bai bisa, masha uitgebreid, si, bo sa mi ta ta den CMC, mi a kibra mi pia, kiko kiko, pero mi ta bon. Dikon bo no por bisa, hey, bo sa? Mi no tabata sinti mi bon, mi tabata un tiki den un, mi tabata den un crisis, mi a, mi a, mi a drenta Capriles, mi ta bon awor, danki. Dikon nos no por bisa esei? Ki, ki, ki ta e bèrgwensa? Nos ke kita e bèrgwensa, nos ke kita e tabú. Esei ta lokual, si. Anto esei ta komunikashon, komunidat su su responsabilidat eigenlijk, no? Pasobra e persona kisas ta kla pa bisa, pero e no ta kla pa pa risibí e e judgment ku e ta bai haña bèk, no? Dus komunidat eigenlijk, na mi pareser, ta nos responsabilidat pa konsientisá, pero komunidat su responsabilidat e ora pa aseptá. Pasobra nos ta aseptá un hende ku un pia kibrá, tin bia nos mente tambe tin su su ban bisa su kibrá, anto e tin ku e tin ku sana. Anto si nos tin aseptashon di komunidat esei ta bai hopi mas fásil. Awor klaro tin bia ku hende ku problema di salú mental ku drenta un krísis ta hasi daño kisas na su ambiente, kisas e ta e ta hasi kos ku bo a bisa e palabra loko pero loke hende ta bisa ta koi loko ta koi loko. Awor loke ami hopi bia ta bisa ta si mi ta hasi koi loko mi por primintí bo ku mi no ke hasi koi loko. Dus e ta fuera di mi kòntròl na sierto momento. Anto p'esei nos ta ei pa yuda pero si nos por. komprendé ku hey e persona aki si e ta por otro lo el hasi e otro, e ora nos tin di ki mas pasenshi, tin di ki mas komprenshon pa nos por sigui bai dilanti. Awor esei no ke men ku mi tin ku aseptá un komportashon ku no ta adekuá. Esei esei nos ke men, pero si komprendé ku tin ora kos no ta bai manera e persona mes ke. Juist, juist. Manera señora Rigaud tin pensamentu riba esei. Nos tin pregunta di nos televidentenan tambe i radio oyente. Hasi bo pregunta na 5655888. Manda dos pregunta. Aki nan ta puntra ki diferensia tin den afdeling Paz i na Klinika Capriles? Afdeling Paz ta dentro di CMC. E ta en general un afdeling psikiatriko ku por atendé ku hopi kos ku Klinika Capriles tambe ta atendé kuné. Awor aki en general e ta un afdeling boluntario, así ke men ku na momento ku nos hasi un admishon ku ta fuera di un persona su boluntat, mayoria bia esei ta bin Capriles i no Paz. Dus en general na Paz e e pashènt, e persona ku mester yudansa e mes ta habrí pa esaki i ta willing di wòrdu atmití na Paz. Hopi bia tambe si un pashènt tin problemanan somátiko ademas di e problema di salú mental, nos nos eskoho ta pa bai Paz e ora ku dus pa pa atmití e persona na Paz pasobra e ora bo tin e tur e dòkternan somátiko tambe na bo alkanse ku nos no tin na Klínika Oké, so nan ta traha konhunto tambe? Sí, sigur. Nos ta traha konhunto ku CMC i Paz. Oké, televidente danki pa bo pregunta. Otro akinan, problema relashoná, si divorsio etcetera ku bo ta riba salú mental ku por hiba i tambe situashon finansiero ku bo ta yuda ku esaki. Si nos ta yuda ku esaki? Sí. Sí. Mi ta kere lo e persona lo bin kai den un decaida sí, di, sí. di divorcio, etcetera. Dependiendo con e situacion ta hopi bia, si un hende ta ta den un proceso di divorcio e mester di sosten, seguramente nos ta nos ta encurasha pa busca yudansa. Mi tin cu bisa si cu si bo yega cerca nos na poli pa esaki, hopi bia mirando nos tipo di di clientela y nos nos cantidad di espera, nos ta traha cu psicologonan cu ta traha den practica priva. I hopi bia nos ta referí huntu ku nan òf traha huntu ku nan pa e persona por haña sosten nesesario na e momentu ei. Pero tin bia dor di divorsio, dor di problemanan relashonal òf violensia relashonal, e problema ta muchu mas kompleho, anto e ora ei si e kuido ta serka nos. Na ki momentu ta aseptá un persona den Klínika Capriles? Kiko ta e kriterianan Bo bisa, ey no, abo tin ku keda un ratu aki. Aseptá manera di atmití na den Klínika Capriles? Bueno, eigenlijk esei ta un bon pregunta pasobra ku no ta asina si un hende ta drenta Klínika Capriles, no? Bon, tin e parti di vrijwillig, pero ora ku ta drenta di manera kontra boluntat, úniko manera ku nos por aseptá un hende ta ku ora e drenta ku un KZ-verklaring. Anto e KZ-verklaring ta konsistí di dos dokumento, unu ta un deklarashon médiko hasí dor di un dòkter, anto e otro ta un bevelschrift di polis. Nan dos huntu eigenlijk riba kada un su disiplina ta yega na e konklushon ku oke e hende ta forma un peliger pa su mes òf pa su ambiente, pa su hendenan. Pues e tin ku wòrdu atmití. Pues asina nos ta atmití un hende kontra di su boluntat, bo por pone asina. Pero nos mes tambe, ora ku un hende yega serka nos, ku polis bin trese e hende, ambulans, nos tin e deber pa nos sikiaternan kontrolá i evaluá riba ha di nan propio bista pa wak bèrdat si e hende tin ku wòrdu atmití. Nos a pasa hopi ku nos ta bisa no e e shonki no enti nada e por bai su kas, pero nos esei ta algo ku ta sosodé tambe, nos mester evaluá. Mi ta kere esei esei seguramente ta ora ta kontra di boluntat mester tin tin kriterio hopi streng pasobra bo ta kitando hende su eskoho. Dus e e peliger ta e e parti primario einan Pero e e admision tambe por ta boluntario, anto si ta boluntario ke men ku ami tin un un situashon kaminda mi mester di yudansa i huntu ku mi dòkter mi ta disidí ku si mi haña yudansa i den un un sistema klíniko ke men den hospital e ta mas mihó pa mi. Dus esei sigur por, pero awendia dus Klínika Capriles no ta solamente mas e klínika aki. Antes esei ta loke klínika tabata para p'e. Nos admishon. Awor aki, Klínika Capriles ta para pa nos poli, pa nos parti ambulatorio. Dus lokual nos ta boga p'e i lokual nos ke ta pa bo yega serka nos promé ku yega e punto ku mi tin ku konsiderá hospitalisashon. Pa mi por kuminsá haña yudansa, kaminda mi ta bai, mi ta na mi kas, mi ta bai, mi ta wak mi dòkter òf mi ta wak mi sikólogo òf mi ta wak mi enfermera, Mi ta haña apoyo ku mi mester, mi ta haña tratamentu ku mi mester, si mester remedi, mi ta haña un resèpt, mi ta buska mi remedi i kisas mi por evitá kompletamente ku mi tin ku drenta klínika. Anto si ban bisa tòg i e no, mi ta kere mihó nos nos konsiderá hospitalisashon, den un kaso asina hospitalisashon ta hopi mas kòrtitu. Anto e mi por drenta bèk, reintegrá bèk den mi kas i mi ambiente mas lihé. Dus esei ta un hopi bon ehèmpel di un kambio ku nos a bin ta ta carga durante e ultimo añanan. Ladies, masha masha danki mes, pabien, exito. Mi ta kere invitacion pa nos celebra con hunto ta na caminda. Sigur. Sigur. Esaki, ultimo palabra na e comunidad, na bosnan. Mi sa si nos e bon oportunidad pa nos por invita henter comunidad pa djadomingo diesnuebe di april Caminda lo nos tin un marshe di informacion di dies or pa tres or riba e tereno di Clinica Capriles. Tur departamento, no solamente esunnan di cuido, pero tambe otro departamento. Mi no sa si hende sa, pero nos tin hasta, nos tin un botica, nos tin un dokter di cas, tin nos departamentonan di sosten. Tur lo t'ei pa duna informashon di kiko ta e trabounan ku ta wòrdu hasí. Ademas lo nos tin un eksposishon den e edifisio di Instituto Buena Bista, unda ku nos ta bai eksponé nos potrètnan den e nobenta añanan. Anto pa pa e parti otro ta e parti ku nos lo tin tambe un tròli ku hende lo por sinta, anto ku e guia di nos Bon. Pasa riba e tereno pa haya un splikashon i mira kon grandi Klínika Capriles ta. Pues e invitashon pa tur henter komunidat dia diesnuebe di aprel, djadumingu e ta, dies or pa tres or. Bon, nos ta kòrda riba esei. Danki un bia mas, pabien. Ke sigan los éksitos, sigui hasi trabounan ku ta hopi importante pa nos komunidat. Esei. Bon. Danki. Bueno, pues televidente, nos ta bai pa un break comercial, pa asina aki nos bin ke parti final di e Moro Bon Dia. Bon, bon, e ta bon. Bueno, nos lanta fi soño esei ta. Alumnonan, alumnonan di Radulphus College ta huntu ku nos aki den studio di Bon Moro Bon Dia. E topiko ku nos ta bai trata ta Echo's van Culturen. I naturalmente nan ta introdusí nan mes, nan nòmber i fam, i kon bin nos ta ban kombersá ku nan tambe riba e proyekto aki. Damasnan, moro bon dia. Bon dia. Echos van Cultura. Prome ku nos kuminsá, por bon bo nòmber i bo fam i despues nos ta bai riba e tópiko. No tur pareu. Unu si. Bon dia, mi nòmber ta Tamia de Lima. Tamir? Tamia de Lima. Tamia de Lima. Tur mundu konosé fam i ta hopi konosí, pero nos ta lag'é pa despues. Anto bo nòmber? Mi yama Kiara Weert. Kiara Weert. Weert. Sí. Kiara Weert ta hunto ku nos. Dus nos tin Kiara Weert, anto nos tin juffrouw De Lima ku ta atrobe Tilda, sorry. Tamia. Tamia, Tamia De Lima, Kiara Weert, mi ta kòrda e nòmbernan. Anto? Mi nòmber ta Chanel de Wind. Chanel de Wind, ok, ok. Tur ku nèchi nòmber i pero nos ta ban ku e Tema di awe. Ok, esaki ta pa, pa mi kanta den? No, esaki ta pa, juist, pa juffrouw De Lima. Echos van Culturen, vertel me, kiko ta nos ta bay hasi, kiko ta bay pasa, nunca nos den vibe aki. Echos van Culturen ta e proyecto cu nos a haya pa school. Nos a cuminsa fi eerste periode, dus nos mester a verdiep nos mes den cultura. Anto kico abo ta haya bo cultura of un subcultuur tambe bo por a kies den dje pa despues e por bay den e exposicion cu tin dia binti di maart. Dus juffrouw De Winter, bay tin un exposicion tu? Na unda e ta tuma lugar? Landhuis Bloemhof. Den Landhuis Bloemhof. Si. Ken tur ta bay tey? Kico nos por mira? Dus e ta wòrdu presentá di muchanan di havo vijf i vwo zes i Radulphus i e ta kuminsá e inloop ta zes uur, e opening ta half zeven, anto tur hende ta wèlkom. Kiko nos ta bay mira? Bo ta mira diferente parti, dus 2D ku 3D art, dus tin video's, tin gewoon sculptural na, tin performance art, tur eseinan ta bay tin di mas ku tin mas ku shen bida kos ku bo por wak, dus. Tur kos ku tin di aber ku nos kultura? Tur kos ku tin di aber ku nos kultura, tin subkulturan tambe, dus loke abo ta haña importante, loke abo ta pegá na dje òf bo ta sinti bo mes mas konektá na dje, e ta ta bai tin bo por mustra. Anto nos ta bai tei pa nos duna un un uitleg, un un rondleiding i tambe ta bai tin koi kome, koi bebe, ta bai tin muziek, masha leuk mes ta bai ta. Oké, Eur i kon bin ku e idea aki? Kon boso a traha? Kiko tur boso a bin enkontrá den esaki? Durante e proseso di e proyekto bo mester a Bo mester a kuminsá na kis un kultura ku bo ta sinti bo mes konektá na dje. Dus e no mester ta per se di Kòrsou. Manera ami a kis un kultura ku mi gusta kual ta kultura di Samoan. Ta e hendenan di manera Hawaii. Ami ta haña nan kultura masha bunita mes. Gewoon nan kultura ta hopi bunita. Anto ami a verdiep mi mes den nan tatuahe pasobra e diferente patrononan ku nan ta usa den e tatuahe tin diferente Betekenis. Anto esei maña hopi great pa mi por a verdi mi mes den dje pa hasi un proyekto tokante di dje. Anto ey nos mester a verdi nos mes den un kultura ku nos mes a skohe, anto ku esei bo ta bai bo nos mester a belte uit riba un canvas promé, anto esei tabata e tweede werkstuk, anto Awaki ta tin un 3D werkstuk ku nan a traha video òf algu 3D òf hasta un performance di dje. Ok, Juffrouw de Lima, henter skol ta dun mee òf ta un par di skol so? No ta examenclusters so, anto e examenclustersnan ku a kies kunst. Dus ta e eindproject òf un manera e manera ku nos ta bai kaba kunst e aña eskolar aki. Ok, boso tur a kies kunst ora ei? Si. Si? Dikon? Ki parti di kunst abo kies? No, dus ta un soorte di kunst okay. Asina. Dus nos kunst ta mas beeldende kunst. Dus mas manier kunstwerk. Dus no ta echt manier performance arts. Pero esaki si bo por a kies den performance arts. Pero mas tantu ku nos ta hasi awoki ta beeldende kunst. Ki abo kies komo kultura? Ami a kies un subcultuur. Anto mi a kies kabei. Pasobra den nos kultura mi ta haña ku hopi hende ta haña manera tin hende tin bon kabei tin hende tin mal kabei. Dus ku kabei fini ta mas nèchi òf ku kabei krùl ta mas kabei ku krùl mas será no ta bunita. Anto ami ta haña ku esei no ta algu bon. Dus ku tur kabei ta bunita anto ta algu ku bo gewoon mester bo mester aseptá anto apresiá bo kabei. Anto esei ami a beeld uit den mi kunstwerkennan. Anto segun ene hopi konosí di bo, bo paña hopi detayes di kabei. Precies. Palabra mester ta hopi. Anto abo a efo ta ben, kiko bo kies p'e? Pa mi inspirashon i mi 2D werk a bin for di Girl with the Pearl Earring di Johannes Vermeer. Dus e pintura kaminda muhé ta wak asina, anto bo tin e e renchi orea grandi. Anto m'a bai e ta un simbolo di beyesa europeo pero m'a bai amplia su signifikashon, m'a bai hasié algu di Kòrsou. Dus m'a kue e muhé i m'a hasié un muhé di kurasoleño, m'a hasi su kueru mas skur, m'a dun'é ègt. Tinta, bo tene koló. Sí, koló. M'a hasi su headpiece, m'a duna un headpiece di fruta ku ta krese na Kòrsou, manera makapruim, papaya, meishi. Tur asina anto m'a pone den un setting di banda abou. Pasobra esei tambe ta un parti ègt importante di nos kultura. Dus si no bo pensa Kòrsou, bo tin pensa landschap di banda abou, Willemang, tur esei nan m'a bai pone den e pintura. No, hopi bon, hopi creativo bosan ta den e caso aki. E pinturanan aki ta pa bende nan ta of con pa bin wak? Nan ta pa bin wak. No, no, nan nos no tin mag di bende. Ok, ainda. No, juffrouw, aki si. Boso aki ta bosan baña sen pa haci algo leuk den Koraischool, toch? Bon idea? Kisas. Nos ta puntra dekan riba e parti ei. Pero no, shownan, boso a bisita na Bloempot ki dia? Bloemhof. Bloemhof. Landhuis Bloemhof. Landhuis Bloemhof. E ta e fecha, nan a puntra e fecha i orario. 20 di mart, djabièrnè aki, anto e ta bri for di seis ora pa bo kana drenta, pero shetor tin e ofisiele grand opening di dje te nebor. Di ta djabièrnè wou shona, djabièrnè wou televidente i nan bo mester ta esaki ta informashon ku nos ta kompartí riba imágennan awor aki pa bin sostené e hóbennan, bin wak kiko nan a krea, saka potrèt kompartié ku mundu henter, tag nan aden tambe. Kon bosan mes a sinti bosan mes trahando ku kada un di bosan proyekto? Bosan tin otro muchanan tambe, koleganan, ku a traha riba otro kos interesante ku bosan ta bisa, hey, e mucha hòmber aki òf e mucha muhé aki ta traha un kos, bo sa, bale la pena bosan bin wak aki, ku ta trèk bosan mes, ha? Sí, di tren ta merese un reakshon asina. Kua di bosan bisa bosan pensa? Bo a mira bo bisa, hey, bèrdat, kua di nan? Mi tin un amigu ku a traha un headpiece di karnaval, e ta ègt, el a keda hopi bunita, dus ègt un kos grandi. E mes a trae from scratch. Dus si, anto mi a mira un otro mucha a traha algu te maken ku keti koti di Suriname, pasobra e ta Surinaams. Si, anto su el a hasi dos pintura, un di su oma ku mi a kere, ma el a sali hopi bunita, anto un di e un dje Katibunan ku a hasi un diferensia na Suriname i esei ta esunnan ku mi ta kòrda ku a ègt stand out na mi. Mesora. Bo sa algun por yud'é? Kuando sa mi ta haña bunita? Si. Ku bo bisa, ey, mi kolega aki a traha un kos heavy, nice. Tin un mucha den nos kas ku a hasi over di Dus bailamentu, anto kon baila ta un manera pa ekspresá bo mes, anto si maña hopi nèchi bo ta wak den hende diferente ta baila den un 3D, anto den 3D el a traha un skultura basta grandi di un persona bezig ta baila. Ok, ok. Bueno pues ladies, e invitashon sigur sigur mi ta lag'é na bosan hasiel na e televidentenan i radioyente ku ta skucha bosan awor aki, kada kun den bosan mes bos, den bosan mes manera pa invitá e pueblo di Kòrsou bin djabièrnè awor mi wak e obra di artenan aki. Nos kuminsá promé, si ka bo? Sí. Bai, no tene miedo, dal bai invitá, bisa nos bin wak kiko bo a traha, kiko bo a krea, nos ke sa Samoa, Hawaii. Kompartí nos nos kreatividatnan i nos manera di ekspresá arte na djabièrnè awor, binti di mart. Abo? Sí, ègt, ègt, ègt bin si bo por, e ta un kos masha bunito mes. Mi a wak asina tantu pida di arte ku gewoon mi ta mi ta rak emoshonel ora mi djis pensa di nan. Dus Mi ta spera ku tur hende lo bai tin mesun reakshon komo ami pasobra ami ta ami ta gusta arte entonces si bo gusta arte asta si bo gusta arte un tiki ami ya gewoon mi ta haña hopi interesante vooral den esunnan di twintigste eeuw ku surrealisme tur esei nan mi gewoon haña asina interesante weird ku mi ta gewoon manera asina aangehecht dus ya p'esei Door di kunst di ku mi a na skol, dus e les, mi a kuminsá gusta asina tantu. Dus riba mi mes por ta nunka lo mi bai ègt diep den dje. I kiko loke bo ke bira despues? Kiko bo ke sigui studia bo tambe? Kiko bo ke sigui studia? Bo ke sigui den arte? No? No totalmente otro Por ta, por ta, pero awor aki mi ta mi ke bai Studia geneeskunde of bira dokter si ta. Nos mester di boso. Si. I abo? Ami ami no ta bai studia studiar arte. Mi ta kere e ta bira gewoon un hobby ku dus gewoon pa gewoon pa relaha, distraí. Si. Pero mi ke bai studia sonography e ku ta un dokter ku ta hasi echo di hende na estado pa wak dus e baby. Shona, nos tin futuro den e mundo di salubridad aki. Por ultimo, De Lima. Si. Invita, kiko bo ta studia, bo ta kere den arte si of no, den kabei. Ami lo no tin gana di studia den arte. Arte lo keda un gran parti di mi bida si, sigur. Lo mi ke studia bestuurskunde, pero pa awoki mi ta. Expect pa boso te dia 20 di maart pa nos grand opening. Alright, televidente, nos bos mes a scucha. Invitacion ta na abo na Landhuis Bloemhof. Landhuis Bloemhof ta keda troke na. Santa Rosaweg. Santa Rosaweg, net na cruzada di Promenade y nan. Ladies danki, exito cu esey, sa un poquito sinta eynan, sigui haci bosan best cu bosan estudio y djabièrnè nos ta topa, mi ta bin wak bosan arte pa asina ki nos pasa nan, mi a prepara e standnan pa nos comparti esaki. Bueno pues televidente nos yega na parti final di e Moro Bon Dia di awe danki pa bosan intercambio danki pa ta den sintonia bosan preguntanan cu bosan a haci sigur ta di aprecia pero laga nos ban Aruba un rato pasobra Aruba ta celebra cuarenta aña di himno y status aparte cincuenta aña bo di cincuenta himno y bandera y status aparte bo ta mira nos. 40 di status aparte, 50 aña di himno y bandera. E ta sona complica pero te ta, esey ta. Mescos cu aki na Kòrsou tambe cu ta himno y bandera si of no, shona, en todo caso esaki ta 40 aña status aparte Aruba. Nos ta manda un caluroso celebracion pa bosnan. Bendicion, nos hendenan di Aruba cu semper sa ta den sintonia hunto cu nos aki den Bon Moro Bon Dia. Nos a comprende cu famia royal tambe lo ta presente Na Aruba y tambe na Kòrsou aki nan lo ta pendiente pa un bishita. Así esaki ku nos a sere, nos a sere asina aki, nos a sere konhunto ku nos Arubianonan, nos sisternan, nos brothernan, nos amigu, famianan Arubiano ku ta selebrando esaki. Pendiente den bo boletin estelar di awenochi di Telenoticia lo bo mira resumennan di selebrashon Discursonan di e parlamentarionan of ministernan aya na Aruba. Den bo boletin awenochi lo bo ricibi esaki. Ami ke invita bo keda den sintonia, keda den sintonia di bo Telecuraçao Multimedia un djis aki diesdosor. Resumen informativo tur detayes mundial, kiko ta sucediendo na Iran, kiko ta por pasa na Cuba. Resumen informativo tambe ta para ketu riba esaki, e situacion cu tin na Cuba, Merca cu ke podera di Cuba, esey ta e deseo di Donald Trump na e momentonan aki cu nos a conoce esey. Den edicion di bo resumen informativo awe diesdosor lo bo haña esaki. Ulrich ta un beki bek na radio, den gostoso. Pa mi tabata tur cos. Mi ta topa bo djabierne bek, cu Dios ke. Pasa un dushi dia. Ami ta bay celebra cu Zion Scarbay cu ta di fiesta awe. Aya na Renstra su bisa, nos ta on. Mi ta kòrda riba sa, mi ta kòrda riba sa.